باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح. نعم. فكيف إذا عبده؟ الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، a ri babu kurumba ya, babu kebe xoren ga ni. وهكذا babu kebe muallif ŋa رحمه الله, o wa ɲini a da Sheikh al-Islam bin Taymiya digamen gabe ɲa ro ke babu noxon di. Dinanta babunu benu ga dangi. Walakin, an ta toxo konnin xa Ibn Taymiya digan moxo, a hay ken duro ɲa ro no babu ke di. Babu ke sehene kan nan xa kamma, fare عليه الصلاة والسلام, a ga hammi ti hi be dingiro sikki di. Fare a bire muma hi yugo a no a hammi ti ke ŋa nanti ummaton nan maxa ɲa. A bire ke mundi. Hillandi a fatiye mana a kallen ga toxo bito karagi a sage hammini nan digamu ti digame ke nanti sere maxa ɲa. Sikkandi a ro yonkin bakken ga me hakatin be a seheti ke digame nanti sere maxa ɲa ku dingiro sikki. Fare عليه الصلاة والسلام. A bire muma, a bire muma, gella ra ɲa ke fare ŋa 20 ke do sinon cikki noxon di, a ɲi digamunu ke hiya kamma nan ta maxa ɲa. A faten ga toxo bito karga da kurumbaxundi, nanti ŋa ɲa ga hatana baka kebe maxa 20 do sino sikki noxon di, lenki xadi ŋa kurumbaxundi, xa maxa dabari. A do yonkin bakken ŋa me hakatin be, i ramen ŋa a yaxon ŋa, himpen ŋa na xota maxa, na i rame ke girindi baka du maxa, a na sage katta digame ke konne ŋa, a do yonkin bakken ŋa me, kudo o maxa daga dabari, nxa an tini faren do ɲamar nanto o na ho ke ɲa. Ken ni kan nan xa yi, n ke ra nta ho konna di nxa, Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab a hay ra ken baka wure. A ti babun, ken babu ayi, ما جاء, ho kebe ga ri, في التغليظ, xotonden di, barxatonde ke mana ni kan ɲa أي التشديد. Ho kebe ga ri xotonden di, في من, yemmen xibaren di, عبد الله, yemme be ga da Alla batu, عند قبر رجل, i go xaburanne, صالح, i go kebe ga ni i gu siren ŋa. Idan ke baba xotonden ɲaana, sere be ga daga na Alla batu sere siren xaburun ni. A ma sere sire ke batu de, a ma xaburu ke batu de, tagaw benu ga no a ma kun batu de, a da Alla batu nxa da batu sere sire ke a xaburun ni. فكيف, mendun moxo xa ga ni, mana kan moxo xa ga ni, إذا عبده, gella ga na sere sire ke me batu, ken ɲaana, ken patande ɲaana kan moxo xa. Idan, hinun pay ken hillo a kamma, hanan ni kan nan xa ga ya, nan daga Alla batu sere siren xaburun ni. A na xaburi go a hayno. Sere siren ni kan nan ŋa, ay gonun ti sere siren ni muqtasidu ɲa. Ay go ti sere siren ni سابق بالخيرات. Ay gonun da ta'rifu liti, i ti الرجل الصالح. Sere siren ni kan nan xa ga yi, هو القائم بحقوق الله وحقوق عباده. I ti sere siren ni kan nan xa ga yi, sere be ga sigi ti Alla haqqun cusu kawmanten ŋa, a di kini kini moxon di, a sigi ti Alla komon xa ga haqqun ŋa, a di kini kini moxon di, i ti ke ni sere sire. A da Alla mbate ɲa ga n xawa ɲaana moxon be. A da soron pakkuntan ga ga n xawa ɲaana, a ken xonni sere siren ken paɲe. Idan an ke ngira sasa nanti keni sere sire ɲa yi, amma i me batu de, n xa n daga an calla xaburu keni. An calla ni mani warni keni sere sire ɲa yi. Non ŋa urgintaxu a ke xaburu dangani. Ke ŋuɲan xote muma ŋa da ŋa ra Alla ga da yere bane suganda xaburun dangani barke ɲa ɲan xana yere. Alla na non ne mana warni karta hure ŋa non ŋa. Alla na non ne mana warni karta hate ŋa non ŋa. An ken xon daga an calli no ti ke yi. N xa an calli Alla dangani de, amma salli ho tana dangani. Walla ken ga he, an daga na Qur'ana xa non ŋa. Amma Qur'ana ke xara ti ho tana yi de, an da xara Alla dangani n xa, an da ɲa ti xaburu ke daronden ɲa. N xa an da ɲa Alla da de, amma ɲa xaburu gumen da. Walla ken ga an ke ɲa n daga an kittu ŋutu non ŋa na Alla ɲaaga, amma xabura ke ɲaaga de, amma xaburu ɲaaga, amma ho tana ɲaaga, an da tunka ke ma ɲaaga, ken ga ni Alla ya. An da Alla yimme ɲaaga, n xa an da xaburu ke noxu ɲa gere gere na no ɲa an do an dingiran ŋa. Walla ken ga he, an daga an da sadaxinde ɲa Allah subhanahu wa ta'ala yimme a dangani non ŋa. An da ɲa ti Alla yi non ŋa, n xa an da ɲa xaburu ke a ni non ŋa, amma xaburu ke batu amma hoho. Idan, xotonden pay kene ke ya di na hatande ɲa bakka maxa nan ta haramunte ɲaana maxa ɲa. A haramunte ɲaana qit'an. A ma ɲa hede muharram, a haramunte ɲaana anta gemme. Idan, ho hanan ni ke. Hillandin ni kannan xaxaye, an ken xoni, an da xabura ke a botu. An da salle ɲa xabura ke da. Walla ken ŋa an da duwanŋe muru xabura ke yi. Walla an da sende ɲa xabura ke a na horoman kiɲa ŋa, an da ɲa ti xaburu ke me yi. Ke kaman toxo ɲa ni mushrik, hilla kapana, sallen taragena da, sumen taragena da, hijun taragena da, jakkan taragena da, ŋa ni kafir hilla kapana, an da karawa xirni ti tangana sel gumbay gora timen na moxo toro. Sallen ta ɲaana da, yanqinden ta ɲaana da, kasankenden ta ɲaana da, arna hinnan ta xibarundi few, hilla kapana ɲa ni ke, islamin ta xe ŋuttu, hilla kapana ɲa ni ke. An ga da xaburu ke ɲa batu xoni. Hakaza. Ken biren ŋa, ŋa simmene. To ana ɲugo ga da digame be konere. Ken to ana ni koy. Waziru shu'unil islamiyya. Saudiya, Islamaxu ministre. Ma'ali Sheikh Docteur Salih bin Abdulaziz Ali Sheikh. وفقه الله لكل خير. A ga da diga konere. A ti, ken noxu ya, a ta an ga daga na sere ɲi, a hammini soron ni salli moxontu, i ni jakkan moxontu, i ni sumen moxontu, i ni hujun moxontu, i na sumpu sonnon moxontu, a ti n xa tawhidi ŋa an ta hammini na kentu. A ta ga ho, i xafu ɲani, na hanta su ko humanten ŋa. A da n ken digame min kayfi, ke be ga di n kayfi, a ga da digame be tane ken ŋa. A ti sere su ga ni tuwana ɲa an ga jaman naxa, an ga ma tawhidin bangandi dangani, an di jamba qiyaman kota Alla wa n tirindini. An ga ma tawhidin bangandi dangani, an di jamba de. A ta a kaman ni kha'inu, a ti jambante ɲaana kaman ŋa qiyaman kota Alla na tirindini ya. A ga da ummaton jamba ke be ya. An ke ni tuwana ɲa an ga soron naxa an ti tawhidin bangandini dangani. An kurun na haya, walla toxo muriya, walla ken ŋa ya place yugo an xa ga ken kitta moxo be an kuru ti ken ɲe. Parce que ho ga nta tawhidin bangandini kun ŋa ni a ni ya. I ga na ke koni sasa, sa ke golo 10 kinne ya maxa kutu. I ga na ke koni jaman na maxa sankiya. I ga na ke koni sasa soro ɲugonano ŋa kun ŋa na ri wa na hankitta kun taxarndi. Ya axi, i ya nda an ga ma noxondi, i ya ɲa ɲigandi no ŋa. An ga ma noxondi, i ya ɲa minindi no ŋa. An ga na wata ma noxondi, i ya ɲi saren kinna ŋa. Ko ɲi saren kinna ŋa. An ga duna di harsa, ken ŋa Alla bane hinne nan kamma. Sere su ga ri ho kina ŋa, Alla nda a ra kuta kaman na Alla kina ŋa. A kaman ŋa na ga mini manan kun ke kina ŋa, Alla ga ma ra kuta nta ɲaana. Idan, kuni haqqalla no, haqqalla no ku benu ga ni haqqalla buru ŋa, haqqalla jasanto, i do jaman karano, o toxo hilla kapen do konto tawhidi ŋa la. Ma soron na mbugu du seda, i mbugu ken ken ko la te dia kita. Soron na tawhidin koni soron da. Tawhidin ta man xaŋe ritini, an ta problème ritini, an ta fitina ritini. Tawhidin ɲa na gemmel litini. Na tonŋun koy soron ŋa nanti killen ni ke yi. To ana su ga ma tawhidin bangandi soron da ŋa ni, an da jaman jamba de, qiyaman kota i wa mundunu ti haqqen. Nanti a wa n kama o ɲi taxuna yawre ne lesu, tano xaranŋundi, a bara konni. Qiyaman kota n tirindini ya. Mal asaf, hoti da tawhidin kitabe ŋuto nan daga kati xara moxo, i habandi kinay de, nanti n xara maxa. Sino 10 do hoyi wa maxa. A ti da tawhidin kitabe ŋutu, Usulu Salasa, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab kitabe ke. A ti da ga daga tani xaranŋundi, ta ti leminen ta ke xarana, i ma kiɲe ke xaranŋunden ŋa. An ta xaranŋundi ke moyi siya, Usulu Salasa, an ta xaranŋundi no ŋa. Diga mar ke kitab tawhidi ke ke ŋa mene. An ta xaranŋundi no ŋa. Idan, digamen pay kene ke a kamma. An daga Alla batu sere siren xaburun ni, walla ken ŋa he an ɲimme da batu no ŋa. Ken ɲa ni Sa'di rahimahullah. A ti nan daga xaburanu ŋa, a taxandini katta hillo, xaburunun jurande. Sa'di rahimahullah. Alqawlu sadid. Ho hana, an daga no ŋa, an na duwa hurunda ŋa, an ke ɲimme na simme. An na waju, dagante ɲen. Jaiz. Hillandi ken paramunte ɲana, a ga taxandini katta hillo ya. Ho hana an ken xoni daga no ŋa, an daga Alla batu no ŋa, an daga ti dingira ke horomanda barka, an daga Alla batu no. Ke haramunte ɲa ni, n xa ma ke ɲa hilla kappe xoore ŋa hana. N xa haramunte ɲa ni. Hillande an ken daga su mundu xabura ke ɲa no ŋa, an ken ni hilla kappanan timmante ɲa ni. A ɲeme. An ta dangini ku hilli di. Wadah. Idan, kebe hakene ke ya, a hatajini o no moxon tuwa siri, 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 siri. O no moxon tuwa, o ga na Alla batu, o maxa daga batu xaburun ni de. An ga sere ŋa la gilli ma yere, ti a daga na ho xaburun jura mamalindi. Mamalindi, ti daga xaburun jora. Ha? Walla ke ŋa yi marantanbalinun na jinun de i ga n dunŋutu nan daga lege xaburun kamma ti kun daga gemmun dabari. Walli daga fetin dabari. Walla ke ŋa he an na marantanbali garante jambante kebe ga da jaman jamba. An na ɲi taxunu xaburu laxe ŋa ti ke haba xaburu ɲa ni ke ŋa. A ga sere be da an na ra haba xaburu ke kamma. An nan pi munduna ŋa, a ga nta munda an nan cagandi. Jambante. I ga digamu benu konni nanta o ku sunna guŋuyi de, an ga tu i ti wahabiyanu, ti annabi jambano ɲa no kuyi. I ku ɲa na haqiqa, haqiqa, haqiqa ŋa. An ga i ga ke ŋa annabi jamba be konni de, i ku ɲa ne annabi jambano ŋa. Parce que annabi ga ra kille ke be riti da tempu wunde ay bara konni soronde i na handa. I logo man sababu dangani da faren killen muxundi. I ku ɲa ni jambanto mo ko ani. A ganni yey. Idan, sere su ga taxu xaburu kamma noxu, tanke ɲa ke soro an encourager na ke ɲa jura, an na logoman kita di, an da ken jama jamba de. Xiyaman kota, an ta ro arjanna kundun ŋa de, ken jama ga ma wa arjanna, na haraman ke ŋa, parce que a ɲa ndi sankindi. A ɲa ndi sankindi de. Idan, lenki sangan pay kene kuwayi. Debu ɲugonu yimme a ɲa kita xaso su di gemmu, nke kisima xalle ɲani lenki o wa ɲaana. Xumbana nxa kisima xalle ɲani o wa ɲaana. Xumbana Alla nxa kisima xalle ɲani o wa ɲaana. Soro gonu wa ɲaana yimme. I watini fanni sere sere ɲaŋa ɲini ku ɲugonu kisima may sallini yimme. Ha? A may sallini yimme. I kun kona sini sere sere ɲaŋita. A, hono a daga na xaburu ɲugonu jura, an ga ni tirindi yimme. Nanti ban kisima xaburu ɲani, nxa, an ken pabani koy, ken pabani koy, na la ta o ke a tini kun kere hara ɲani ta. An ta tu sere hakka be ga no. Man xabila yimme na an ga tu hanawa. Ha? An ga ho ŋa li ti ke kisima mini man, tammundo ɲorundi ɲani ke. Ba an ga na tirindi a ra, an ti kisimo karagi toxon ko nan dangani. A ken ko na kinkini ke kamma ko yige ŋa ke xaburu ke tanni. A ɲeme. Akhi, ken balaw ŋa. Idan, ku do nan maxa hilla tondi siri, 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 Aba Umar. Ke babu sene kan nan xaxa di xotonden ŋa yemmen xibaaren di, yemme be ga da Alla batu sere siren xaburun ni. An ga na daga Alla batu sere buren xaburun ni xa, Modin Taliben xaburun ni xa. O ti sere sire ɲa, ke be ga ti sere sire xa. Hilla kappana Modin Talibe, jinna gume, doma gume. A kafiri, kafirinun paki xa. An ga daga Alla batu kun xaburun ni. Amma daga Alla batu sere buren xaburun ni kitawa. Ho gab, a ga ho gabe ha kene kunda. Sunna gumen xaburun na ken ɲi ga ba ta xoten ni de. An ga ba na ɲini taɲa fuɲanu ku xaburun ni ya kuɲa batano, ba tarancoro. Idan, kan moxo xa ga ni a kama ŋa na xabura ke mimmimme bato. O n daga kata hadisanun ŋa. Yani ɲa mundana muqaddima gabe ɲa n xa haxati ke moxon daŋa. O n daga. في الصحيح عن عائشة أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بعرض الحبشة وما فيها من الصور، فقال: أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور. أولئك شرار الخلق عند الله. نعم، حديثا كم فنيري. في الصحيح، awa, kitab sahan tenni. Mana Sahih al-Bukhari, wa hakada Sahih Muslim ga ga da kun. Wadah. Yere ga ti Sahih mana Sahihain. A kitab sahan tenni. Ma Bukhari, wa hakada Muslim ga kunnunga. عن عائشة، namuga Aisha maxa, أن أم سلمة، nanti Ummi Salama. Ummi Salama ni koya, fare alayhi salatu wassalam, a kagume. Yani, toxon xoten ni Hinda bint Abi Umayya al-Makhzumiyya. Ummi Salama, a kiinani Abu Salama. Hijira hana be ga ɲa nan daga Habash, mana Ethiopie jamaane ŋa, ken da ɲi torande doge ŋi kamma Makka. A di kiina da hijira ɲa nan daga Habasha no ŋa. Ken palle i giri Habasha nan cagerni Makka. Baden ken palle I da hijira ɲa xadi nan daga Madina. Hijiran cina naxatandin ŋa, kiine ke Abu Salama a fati. Abu Salama fatiyan palle, fare alayhi salatu wassalam, a da ke yaxare yaxi, ken ŋa ni Ummi Salama. Wa hakada, yaxaru benu ga da Qur'ana durusi, faren paxatin ŋa ke Ummi Salama wa gelli i ya. Qur'ana durusana ɲa ɲi ke yaxare ya, radiyallahu anha. Ka songontaxu gabe a dangani, ŋa ɲa mundana kebe kone, amma ɲaxen ga haxati ke a na xa ga hoyya. Wa hakada, ke hadisa be hay kene ke ya, Ummi Habiba xa wa hillana. Walakin yere hay kannandi Ummi Salama riwaya ɲeni. Ken ga riwaya na tana di Ummi Habiba faren kagu ɲaxare ke, ken xa wa hillana riwaya nu tana di. Ala kulli hal, nukta muhimma, Aisha, a ken ɲa hadisa lagana baka Ummi Salama maxa. Aisha, an ga ba Ummi Salama hadisa yi, fasongontaxu an ga ba buru, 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 buru. Nka kesko mante ke hadisa hay ga da raga baka ya maxa. Na bangandi xa ma hugundi. O kutta in cuxen ni kannanga. Hisire be ga nta inne ŋa an na na kari. Ma ke a hay. Hisire be ga nta inne ŋa an na na kari. Jikku suru benu ga an na kunna kari. Inda ta da ko sira ɲa na ti ikhlasu ɲogoten. Parce que Allah nta xa na karni nan ta ma dabari. A ɲaxe ŋa wa sumu ŋa na filanu ŋa Allah ta ti dabarne wa. Nkanti na xala se ɲogoten ni na saxin talle ku kuma sugu kundi. Parce que na kare ke haken ke so ho burani de. Idan, Ummu Salama hay kene hadisa lagana baki itta inne maxa. Ke da koy nanti janka kuna xallinŋe ɲeɲi. Faren ka gumu ɲi taxunu a. I ɲi dinan xibare ɲa masalana. An ga igo igo ya kunŋalla, a da yaxaru ku yaxi sino tamme a ba kay wa me kamma. I ga sere su i hay doxono a. I ga masala su i hay doxono a. Doxon noxo, ken ga masala nta no. I ga na kabane ke noxo ɲedi. Rubama a ra ɲaana salo bane ɲimme noxon ŋa haxatuni, fala bane noxon koni. Amma i ga doxo su, i digamu su, i hay doxono a. Ken ni balawu ɲe, taynu, Allah da xa kuɲa kaw kina bane ŋa. O wa jikki, a xa su ga na Allah batu, a xa ɲaana kina bane ŋa arjanna noxon, na xa kunnan xawa gemme a. A xa nta xawa na ɲa moxo yigo di. A da illa di yigo ke da xa yaxa sutura ngarni kanda xa kunda kankarana wayiba. A da xa yaxi ga laxayene moxon be a xa kunda problème xobo na kiɲe kandi. A na hanya kannan xa xaya. A ɲora duro ɲayi. Idan do ken cabu dangani tenun na maxa ken pay. Nanti, wannan xasa ke a di ɲi kandi, a di ɲa kunda, a di ɲa kunda. La, ma nan ta kenga, maxa ho yerenga. إذن أم سلمة ذكرت، a fin ko minde، لرسول الله صلى الله عليه وسلم، Allah faren nangani صلى الله عليه وسلم، كنيسة kercen kompe go, mana kercen bati dingira go. صومعة kenni i soro xorum bati dingiranu ɲe. Kanisa kenni a xo yaxu ŋa kubenu do debe ke noxon ŋa. Wa do coccin kompende. Ha? Coccin ko mana kercen batira. Kanisa ni kenni. Jama ŋa daga na noxu be. A fin kondi faren nangani kercen bati dingira yigo ya. رأتها، Ummi Salama ga da ke ŋari بأرض الحبشة، ti Ethiopie ŋuɲen ŋa. A ga adi kina Abu Salma, i ga ɲi ga daga hijira ŋa no ŋa, a da kercin kompe yigo, kercin bati dingira yigo, a da ken ŋari no ŋa, sasa a ga yaxi faren ŋa alayhi salatu wassalam, a do faren pay kene mala na dinan xibaren kamma, a ga da hibe ŋari no ŋa ha moxon konni faren dangani. Amma o ku do xallu, masala wo naxa wa. Ha? Nke xutunte ŋa na giri xarla ŋa kota me nanti lenkindi ma ɲom masalana ŋa do ma be ɲina maxa. Na Allah ɲagana ille nan kare jangu di ho maxa giri do wuronŋa. Masalan kempe mene ke ŋa futini noxondi ji. Makaye. Yaxaren xa ga na ti a lemunun baba ga na ri sasa o masala na lenki. Nxa a do do ma be ga yan xana kata anti nuxu ɲintum pa yerne a butte maxa. Kella masala wallin ke wa. Ha? Amma ŋa ro ko do ya kunta domini, yaxare ŋa maxa sino tamme a xa nta domini. Parce que an do sere ŋa nta digamu na xa domini wa. Ha? Masalan har téléphone de ŋa, ŋa bando sere be na xa nda wa domini. Dinanta sere be an da game xilli sine ndi tabane ta hillo. Ha? Toujours sehe ŋa an do sere be na xa an da kama ŋa domini. Xa sehe ŋa nta an do sere su na xa a xa domiyen xoten. Masala an ga yigonu ŋalle ga na ro karla ke ta hana i haton karante ɲana me kamma. Amma ne ki ɲaxa sodi, i do kebe ga da kami sine ɲa i ra xa suni moxo bane ɲi. Parce que o di domi déjà. O wa sene me da kota su ko manten. Idan sere be ga munde i di yaqen nange mu ma masala ɲa ɲi no ŋa. Ma xa n toxo masala na dina masala, duna du masala, xa masala su ko manten ɲa di. An na kati na ɲaxare ɲimme telenŋondi, ken na xa ga masala na. Est-ce que a ga nta masala na hibe ga maxa wa konnan na ŋani wa? Masala noxo ɲa, masala ŋa na lunŋa na ti a, i ke ma da hoy go kiniya, walla hoy go i ke maxa walli da duwa ŋe go koni ke da, est-ce que a sire ɲani wa? A na moxon konni ken ni masala ŋa na lunŋa ni. An na ti bon xa nta ton xa ŋa tuwano ntirindini. An na kati na telenŋondi ma ke a yeti. Nxa masala ga nta no hay kalla ke ɲa kamma an ke na tunu kan moxo. Idan ken pay hiya hi kebe hamminte ŋa ni. O do xojo dunko ŋa o masala. Wado. O do xojo dunko na masala ken ɲa sirenni. Amma masala ke o na tanga, masala be ga n xawa konni jaman jondo o na ken tanga. An ga ti soro gona digamu gonu konni jaman jondi di kagumun naxa. Masala ni texen xibaru walla hoynu o na kun tanga kun place ti non. Wa hakaza lewunu jondi moxonu benu ga n xawa na masalanu benu ga n xawa konni o na kun tanga o maxa noxondo sellancu ɲa bane. Kompe ke ni sutura ɲa ke ɲa ncugo gara noxondi. Xa ga na sutura mpi halle, u sella ke wa se wara ho ɲana di. Idan o maxa daga sutura ke bugodu kamma. Ken biren ŋa, a ŋarindi kertin kompe, kertin bati dingira yogo ya, ti Habasha ŋuɲen ŋa, mana Ethiopie ŋuɲen ŋa. Wa ma fiha, a do a ŋarindi ho ŋa ho kebe ga kertin batira ke noxondi, mina suwar, gelli fotonu ŋa, a ga kunna ti piccono. Warna dani kerten bati dingira ɲani ken taxa xoto, i sage xadi da fotonun xara di nonŋa. A ga ti kertenu i kun moxon ni ke yi. Sere sire, i da foto dabari i ti Isa foto ɲani, kun ma Isa ŋari. Ti kun da Isa tarixun xara ga ɲi moxon be ti da ken dabari foton ŋa. An ga ma sere be ŋara, Alla ken foto dabarini kan moxo gare halle. Walla sere sire be nda fati na foton dabari na ken ŋara bati dingiranun do hoyinun ŋa. A ŋa tu kertenu ɲaɲi kuyi. Nxa sasa wa silaminu ɲimme maxa manti maxa. Maxa nda na kari. A Ibrahim Ɲasi fotonun ta bati dingiranu ŋa wa. A do Siri Mamando honu tananu. Koron maxa hugundi wona koni tanni a wadi. Makka antana wa. A. Yani, nanti Alla mbattano ɲaɲi walli ɲukundo, kunta do kenŋa de. Nxa o na do i ga da foto kebe dabare. Hara ŋa na tanga faren poto ɲa dabare na jongi misire ndo watini maxa ɲa. Diga mar watane. Kudo ho ga na maxa, maxa ti Ɲasinun xa xa, ŋa tu Ibrahima Ɲas, to a xore ɲa ɲa ken maxa. O nta a killen koni, Allahu alam, Alla na killen tu. Xa to a xore ɲa ɲa ken maxa siri. O nta a killen tu a ga moxon be. Nxa nanti o ti maxa foton jongi, ken ta koyini nanto da la katu a wallo da bonondi a la. A ga kille be kamma, Alla na tugana ti kenɲe. Nxa hari sere be nda ti wa faren kille ɲa jongini de. Ni wa faren picco ɲa jongini. O watini maxa dabari war nan ta gef. Diga mar sere tanay. Idan, kummenu hakene ke, na fotonu ku dabarini, wara bati dingira ndo hoynu ŋa, tanna simme sere sere ŋa, an na kurajin kita to ana xore ana a kunda kunnu, ya axi hiyeti, maxa ra direndi, maxa ra direndi few. Diga mari tangan paba foto jongini walla ke, honu kun calon ke kenni, foto dingira nduro ɲantanni. Lemmun foton pay doru, haben foton pay doru, marazin foton pay doru, hotana foton pay doru. Nizera hoɲa ita na wara na wara bara walla. Adi ya xelli ŋa ŋa ɲi marazin foto ŋa no. Daga nda butin kasa kote ko daga foto kiya o tu verindi na diki diki. Na lisun kabira na ganendi. Wala. Ada karamu ɲa ŋa no. Tanga ma wara ti Alla, ma wara ti hitane wa. Ada sanki ɲa ŋa no. Idan, faqal, fare sallallahu alaihi wasallam, a ti, ke dangani, Ummi Salama dangani. A ti, ulaika, kumbenu hakene kenŋa. Riwaya go kenti, ulaiki, ulaiki. An ga ta Arabun xannen da an ga ni korene katta honŋa, ke ɲa moxo di, ɲa moxonu sikki wa gemmanda. Hanan ni kanna ŋa, gella ga na ɲi sere baane ɲa ga na yi, an na gemunday. I go ɲa ga na na ti ulaika. Soro yilla ga na na ti ulaikuma. Soro sikki ga na na ti ulaikum. Yaxare ɲa ga na yi ulaiki. Yaxaru yilla ga na yi ulaikuma gadi. Yaxaru ŋa bu ɲa ga na yi ulaikunna. Wadih? Ke wa gemme. Hillandin ni kanna ŋa na ɲa fatha ŋa tani ulaika. I go ni o yaxare no jamano hoyne an na ti ulaika. Mana aljins none ɲa kene ken. Sikkandi na farqu ɲa i gunda miro ndo yaxare nda miren bane na gata. I go ɲa ga na yi ulaika, yaxare ɲa ga na yi ulaiki. Wadih? Idan a hakene ke ɲa moxo. Ho bangante ŋa ni kebe xo saru nana ŋa daga tay. Ho bangante ni kanna ŋa an yakuna mutabiqan lil mukhatab. Ho sure yugo bane ga na ti ulaika, yaxa yugo hilli ga na ti ulaikuma, yugo ngabuɲa ga na ti ulaikum, yaxarun xa ken ɲa moxo di. Hillandin ni kanna ŋa, an na su ɲa fatha ŋa ta, nanti ulaika, haran yaxarun ɲa ga na i kita. Sikkandin ni kanna xa ga yi, yaxarin bane ga na ulaiki, u bane ga na ulaika. Wada, kusunu qaida no, a wa na hana, arabun xannen noxon di, a da an cehe moxon di, a do kalima ɲimme hami moxon di. A ti, an ga na ɲa ulaika, kumbenu haykene kunŋa, mana bi i'tibaril jins. Amma an ga na ti ulaika, Ummi Salama, an dan kumbenu haykene kenŋa. I kunni soroyi, idha mata fihim ar-rajulu salih, yugu siren ga na kari i kundi, awil abdu salih, walla ken ga he komo siren ga na kari di. Yani, ashakku min rawi, sikka ke kene hadisa ke hillandana ɲa. Warni sahaba ni kunni hammina, faren digame i na sagandi ko a ga koni moxon be. Hillandana ɲa ga sikka. Yala ti ar-rajulu saliha yugu sire, ma ti al-abdu salih komo sire, hillandana ke sikka faren ga ra kebe ko, a di hilli surtu du bane. Kudo faren ga ra kebe ko, a na ɲi ken na ɲa noxon di. I kunni soroyi, gelli, yugu siren ga na kari di, walla komo siren ga na kari di, i ji kuburen ni kanna ŋa kallen palle, naxa fere munde, ges munde ɲa dangani ken pede. Na Alla ɲaga dangana arjanne ken pede. I kun ji kuburen ni kanna ŋa, banaw, i wa tagande ɲaana, ala qabrihi, a qaburun kamma, masjida, miside ya. Wadah. I wa salli dingira, i wa ken tagana a qaburan kamma. Wa sawwaru, i na fotonde ɲa, fihi, a di, tilka suwar, ken fotonu ya. I na fotonde ɲa a di ken fotona, mana salli dingira ke kita miside ke, i na kun fotonu ro miside ke noxon di, i ju kunni ke yi. Ummu Salama da ŋari a ko faren da, faren ma daga Habas, n xa ga ra kota a ti yabo, ku be ga siga n ga ra ke coccun konpe ŋari, parce que masala ɲa liŋi da, dinan xibaren di, a ti o ga daga Habas, n da kerten batira go ŋari, foto ŋa be ŋa noxon di no ŋa. Faren ti kunni sora Ummu Salama, sere sire ŋa na kari di, sere sire ke xabura, i wa miside ɲa tagana kamma. I nda miside ke taga, i na fotonu ŋa bungutu ni jongi jongi ke miside noxon di. I ji kunni ke yi. Amma n ke fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, n jikku heti ke ŋa, n di na ɲugo heti n barinte ŋa bakay. A da kiɲandi fotonu ŋa kubenu maxa no ŋa de. A do kubenu ga daga na misidun taga xaburanun kamma. A ti ulaika, yere xa ga di Alla wa tini ulaiki. Xota hana ke moxo. Faren ti kumbenu haykene kun ŋa, shirarul khalqi, kun ɲa ni taga honu n po bure ŋa, n po buru, afwan, shiraru ni jamo ɲa, jamo shar. Kun ɲa ni taga honu n po buru ŋa, inda Allah, Alla noxun ŋa. Soro benu ke jikku giya, sere sire ŋa na kari di, misiren tagana xaburun kamma, na fotonun lo miside ke noxon di na yamba, kun kamanu ku wa ni taga honun po burun ŋa. Faren digamen ɲa he sallallahu alaihi wasallam. An ga na taga honun po burun ŋundunu ku kamanu ɲa he. Riwaya tana ri ni a do soro benu qiyama ŋa sikki kamma. Wari ni qiyama ŋa na rini, mana duna gillen paxati. Duna ga na gilli haxatin be ho ga ni mumini ken cu kamante ŋa kalla. Duna gilli qiyaman cikki soro buru ku haxati ɲi. Kafir nun durun paxati. Idan yere be hakene key, sorondan bunnu su, sire sire ŋa na kara a ga miside ɲa tagana xaburan kamma. Walla ken ŋa a ga ra sere sire ke fotonu ɲa wutu ni ɲa bati dingiranun do misidun do hoynun ŋa, a ga ni soron po burun ɲa, parce que a ga ɲaxe koni, a ga ɲaxe nasaranun ɲa. Nasaranun ni sankinto ɲa, sanki dinan ŋa. Ko Alla ga ra ko moxon be, wala dallina. Nasaranun ni so sankinto ɲa. An ken xa Qur'ana maxa, hadisanun ŋa maxa, an ga kun toxono nan daga do sere sankinten killen ŋa. O ga sere ŋari sasa, n ke sankinte ɲa ni n ti n kan noxuntu, mu ke ɲa ni ŋa, ŋa i no noxun mundu. Ho wa no ŋa ken taxunte ɲa na debe ka wi kan noxuntu, an ke ŋa noxu be mundu na xa wa no xaxatu. An na walla lo ke ɲa bate malli ni dinke yi. N ke me sankinte ɲa ni madu bugandi diga mari nan ke noxun bugandi. An na walla do koy. Debi lemma ke kebe ga debentu. Idan, o ku xa Qur'ana ŋo maxa, hadisanu ŋo maxa, o na walla do kuɲa, mo na kuɲa walla na naga do soro sankinton batte. Ku ŋa ni nasaranun ŋa. Wa hakada na kaburun taga misiden kamma, o na ti a warini ti ɲamoxonu sikkiya, ɲamoxo bane ti, na tagande ke bane ti. Tagande ke bane few. Kaburu ke tage ɲugoni kannan kaxaya, اتخاذ القبور مساجد يكون على إحدى صور ثلاث. Na misidun tigi kaburanun kamma ɲamoxonu sikkidi. Hana ni kannan ŋa أن يسجد على القبر, a kaman nan sujudi kaburu ke kamma. An ga na sujudi kaburu ke kamma, hari an ga ma miside tagano ŋa, an da ɲa miside ya. Hillandin ni kannan ŋa أن يصلي القبر, nan calli katta kaburu ke, na kaburu ke warando qibla naxa, nan calli katta, hari an ga ma miside tagano, an da ɲa miside ya. Sikkandin ni kannan ŋa, ken ni ya, أن يتخذ القبر مسجدا. A na kaburu ke tigi na miside ɲimme muman tagano ŋa. Idan ku ɲamoxonu sikki su an ga na bana su ɲa, o wa tini an da kaburu ɲa miside ŋa. An calli, an sujudi kaburu ke kamma. Walla ken ŋa an calli katta kaburu ke. Walla ken ŋa an da miside ɲimme taga, walla an da bati dingiran tagano ŋa, an da kabura ke ɲa miside ŋa. Idan diga ngabi gabe gabe yere, o ga hatajunu kubenu Alla nda o darsurinten koyi. Wa hakada horatini manni faren kaburan ga misiden noxondi. Faren kaburan nta misiden noxondi, wallah. Faren kaburan pay kene a kagumon kumpo ɲedi, haya, ay sa kompe ɲedi. Faren ni kanya noxondi, a nta miside noxondi. Har tasa honda ta misiden di, nketi a nta misiden di. Misiden na tette ɲa a nta misiden di. Walakin ma ala hasab, soro gono kuma xay watini ti kunda faren kaburan ŋari, kundu do kundu, kundu do kundu ga daga Saudiya, hiju ke, ay masala ŋa na lingi kitten di. Ya axi, tagaw na xata nan do faren kaburan naxa. Lakkay mentiya few. Tagay hana ken ɲorinten ŋay. Tagay hillandi da metranu sikki a wara ken do tagay hana naxa na yori. Tagay sikkandi a me metranun sikki na yori. Tagaw ku sikki yorinten ŋay. Tagay ke do mexen cancanŋe ke be hakene no ŋa, i naxa metranu sikki do honne. Tagaw ku sikki su ko humante lakkenti a katta kaburu ke. Hukuma nda ke su ko humanten texe, pour que soron na maxa kiɲono ŋa lakkentey. Kun tagaw sikki kamma he ga da xubba ke, ha? Hoy ke, hoy ma ke kundu. I he ga da taxundu kun tagaw sikki a kamma na mexen cancanŋe ke yoray kundu. Har tagaw ku taga ndendi, i ma ɲa kati kare ŋa kundu, i ma ɲa gombongi ma ŋa, i da ɲa kanna ŋa tura kare. Tonko ŋin ci komma i da ɲa kundu ɲe. I da ken xa ɲa maniya kudo soro benu ga sallini halle, e kebila na maxa jonko i katta faren kabura ke dingiran ŋa. Idan, tagaw sikki a hayno ŋa, canja kenda kahini naxatandi ŋa, lakkenti wo hoy katta kabura ke few, amma debe go almami ɲimme taxunte masala linga di tiga daga no ŋa, i ro faren kabura ŋa i da ŋari, ay sa yo kun ŋa tette ŋa no ŋa, kundu do kundu, kundu antina a ro lenkiya. Almami ɲa hay de, peut-être a ku terin kana, parce que a da kinda, wati i da kinda. Ya axi, anta ŋalla. Ha? Tagaw ku sikki, hari mesello sotirantano ŋa katta kaburu ke. Killen tay few. Gella gana linga ga dangani, Alla nda koyre koyoy. Tagaw ku tage moxo ŋa ɲa, ɲa moxo be ga giri dingira be o masala na di na lakan cutu ku garanto kane. Ku benu ga daga na ku garu koni. Nanti i ra faren kabura ŋari da ɲa kundi da ɲa kundu. Anta ŋalliya few, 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 kille menta katta no ŋa. Har Saudiya président ɲimme killen ta maxa katta na su sutinte ɲeni. I ra taga na mumundi na kabura ke tanga. Na i me digan kannen tanga ga to o maxa kaburu ɲa miside ya. O maxa ɲa salli dingira i ra ke a tanga no ŋa. Wa hakada, dingiranu ɲugono kabura ke mero tagaw ŋa. Dingiran ɲugo an ga ɲini metra bane ani naxa. Dingiran ɲugo metra do taxande. Dingira ɲugo an ga ɲini 1 mètre 80 centimètres. Dingira ɲugo an ga ɲini 2 mètres. Dingira ɲugo an ga ɲini a hungu ken ŋa. Har tagaw ku i ma taga tagaw ku tum moxondi. I di taga ni ɲa ɲa moxo be har sere gana la hindaga. Har an ga na kati na lo tagaw ku noxonda dangi killen ga Alla samene moxon be. I tage moxo. Idan, kun ŋa no ŋa tuwano ŋa seni kamma kitabun di tagaw be ga tage faren kaburu ŋa i tage moxo ŋa ni kebe, i doroye ŋa ni kebe ya konun di taga, i di taga kan ɲa moxo kamma ken ca kitabun di. An ken xa ga an giri nan daga 1 million 200 walla 1 million 300 walla 1 million 500. Hotana mo kuɲi manke line a taxu tanke nda faren kabura ŋari. Ti ke da Aysa Gine ŋari tete ŋa ga ni yanqini Gine be di. A, o kuna ti wate. I da wate ŋari tete ŋa. A, i da usula mbe do ŋari tete ŋa. A, almami ɲa hayda ga kusu ko manten konni. A, ti ganni ɲo kumpiri ɲimme ani ti a tetinne ŋa no ŋa. Ken na ɲo kuma raga saw. Alla wa kutana wa. Arno hari halan cirondi. Arno kari tawhidin kamma. Sallallahu ta'ala wa sallam. قالت، نسي ما قالت. فهؤلاء جمعوا. فهؤلاء جمعوا بين الفتنتين، فتنة القبور وفتنة التماثيل. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التوحيد، باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح. Ken pallati, فهؤلاء, ku benu hay kene ke ya, ke فهؤلاء, Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, ay me diga me di ke, Shaykh al-Islam Taqiyuddin Ibn Taymiya, Ahmad ibn Taymiya diga me ɲana gada, a ro kitabe ke noxondi. Nxa a ma koni nanti Ibn Taymiya ti. Ibn Taymiya diga me ɲa kene ke kadi sharhun kamma. A ti فهؤلاء, ku benu hay kene ke ya, جمعوا, i da ka humanden ɲa, بين الفتنتين, fitinanun pilli do me naxane. فتنة القبور, qaburnun fitina, وفتنة التماثيل, a do natalinden xa ga fitina. Warni, ku Yahudunu be hakano ke, i da mani ɲa, walla kercenu, i da mani ɲa, i da fotonu ɲawtu ni wara bati dingiran ŋa. Wadah? I da fotonu ɲawtu ni wara bati dingiran ŋa. Idan, i ho hana, qaburnun xa na no i ga da miside ke taga qaburnun xa ga kamma. Idan, i da balawnu hilli dabari. I ga da qaburunun ɲa bati dingira ya. Ken palle i saage da natalinden xa ga dabari, ku hilli su haramunte ɲani. Natalinden haramunte ɲani silamin cariandi. Qaburu baten xa haramunte ɲani, amma i kundi hilli su ko huma meya. Idan har sa an ga daga na o maxandu dingiran ɲugoni, silaminu ɲimme yani, kercenu hede, miside be ga sallina di da taga qaburu ɲa kamma, walla qaburu ŋi maxa miside ke di no, kirise ke foton xa i maxa non. Ma kan far kuna i do kuna ga, Yahudunun naxa. Yahudunun jukkunni kannan xa ga sere sere nda karidi, i na miside ɲa taga na qaburun kamma, surtout annabi ɲimmen gane. I na ar foton xa ga dabari. Kercen ɲugono xa ga jukkunni ke. Silaminu ɲugono xa ra dabari, farkun ni kannan xa ga kita. Farkun taxa no ŋa. Idan foto ŋa, a ga dangi haju ŋa foto sudi maxa dabari, a haramunte ɲani. A na talinda, a na talin mbalincu. Amma haju ŋa foto benu di kun taxen ta noxondi. Wa hakaza qabru bate, ken haramunte ɲani, ɲa moxo su ko humanten ŋa. قالت لما نزل ولهما. ولهما عنها. قالت: لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم، طفق يطرح خميصة له على وجهه، فإذا اغتم بها كشفها فقال وهو ذلك: لعنة الله على اليهود والنصارى، اتخذوا قبور أنبيائهم مسجدا. يحذر ما صنعوا ولولا ذلك أبرز قبره غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا. أخرجاه. ولهما, a wi i hilli dangani, mana Bukhari Muslimu, عنها, nan buga Aisha maxa. قالت, Aisha ti, لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم, dimma kebe kalle maliki an ŋa, ken ga yanqati Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a yonkin laganden dangani. Dimma kebe kalle malika ga yanqa, a ga faren yonkin lagana. Ay gonun ti dimma kebe kallen ga yanqa. Honu ma ɲa malika ke. Amma honu da ɲa dimma kebe malika ke ga yanqa, faren yonkin laganden dangani sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, ke dingira ya malika ŋa na yanqa na no yonkin laga, yella an do ɲi tawhidin bo sahanten kamma. Aqida sahiha yella an do ɲi ken kamma. طفق, faren ŋa a ɲaŋondindi. A ga na linŋa na, an na ti طفق rage. Wadah? I wa tini من أفعال الشروع. طفق, faren ŋa a ɲaŋondi, ko Alla ga ti, وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. طفق, faren ŋa a ɲaŋondindi, يطرح, a wa sedindini, خميصة, irame, khamisa, i na konni kannan xa ga irame be ga na ɲi, katti karen ma ɲani irame ke, wa hakada, hoynun xawa noxondi, jagonun xawa noxondi. Nan xa so Soninkan xannen na fasarni kannan xa ga xa saɲirame. Soninkan xannen na fasarni ke. Faren ɲa wa serindini khamisatan, xasa ɲirame ya, lahu, a danŋa ni, ala wajhihi, i yeson kamma. Dimma kebe, malika ŋa yanqa faren yonki laganden ŋa, yonkin ba ke ke xote, faren ɲa alayhi salatu wassalam, a wa xasa ɲirame go tuna kelli yeson kamma. Fa idha ightamma, gelli faren ŋa a ga na kumpa, biha, ti yirame ke sababun ŋa, mana gelli kumpa ŋa na kita, xoto ŋa na kita yirame ke ga kamma, yonkin ba ke ke degoyen da hamme ŋa na kita, kashafaha, a na yirame ke girindi baki yeson ŋa. Wado, gella a ga na kumpate mana, a ga na degi, ti yirame ke ya, dege ŋa na raga, a na yirame ke, a na girindi baka duya, kumpa ke mana ni ke ɲere. Mana an da degi ti yirame ke ya. Alghammu ni kannan xa kumpa soni kan xannen di. Alhammu ni kannan xa ken ni hammi. Yere mana an da lixi ti yirame ke ya. Mana yonkin ba kan pa yiramen xawa dego ŋa na kita. Kashafa, a na yirame ke girindi baki yeson maxa. Faqal, ken biren ŋa faren ŋa a ti, wa huwa kadhalika, na toxo a ken ŋa ken ɲa moxo xote da yonkin ba a do yonkin ba ken xame. N xa wa tini, la'natullah, Alla langanden ŋa, ala al-yahudi, ken ŋa yahudunun kamma, wan nasara, a do nasaranun ŋa. Na toxo ken ɲa moxo xote di, hi go a no a hamminten ŋa tay moxon be, a ga na yirame ke bugi yeson kamma kunna na ti, Alla langanden ŋa yahudunun do nasaranun kamma. Ay gonunte, xabar ke manan ni kannan xa, insha mana, manan ni duwanŋe. Faren ɲa ga ti yelle Alla ga na yahudu do nasaranu langa. Ay gonunda ɲa kenne. I ti xabar ke manan ni kannan ŋa insha. La'natullah, yelle Alla ga na langande ɲa, ala al-yahudi, yahudunun kamma, wan nasara do nasaranu. Sharhu saxante ani ke xay. Awa ŋa na ti Alla langande faren pay ga da xibarinde ɲa. Nanti Alla langande ŋa yahudu do nasaran kamma. Ken ni sharhu hanan ŋa. Sharhu hillandi ke a ga da duwa ŋa ɲa ɲa, nanti Alla langande ŋi kamma. Awa a ga ti fare manini an gi langana, walla manini an ga ti Alla langande ŋi kamma. A ti ittakhadhu, yahudun do nasaranu i tigindi, qubura anbiya'ihim, i annabi ɲimmun xaburun ŋa, masajida, misidu ya. Manini nga ti Alla langande ŋi kamma, jikku bure a ni ya. Ken jikku ni kannan xa ga i ko annabi ɲimme be nda kari di, i wa miside ɲa tagana ken xaburun kamma, ken biren ŋa Alla langande ŋi kamma. Yuhadhiru, Aisha ti faren ŋa, a wa hatanden do kumanden ɲaana, ma ho ŋa sana'u, yahudu do nasara ga da ken dabari. Faren pay gongonde ɲa ɲaana na hatanden ɲa ho ŋa, ho ke be yahudu do nasara ga da dabari. Warna ken do yonkin bakken ŋa ma ti Alla langande ŋa ku kamma, i ɲi annabi ɲimmun xaburunun tigindi ɲa misidu ɲa yi. Ko xa na ke mu ko an ga sagane faren xaburun tigindi na ɲa miside ya. Idan faren pay ga da hatanden do gongonde ɲa ɲa, ho ŋa ho ke be yahudu do nasaranun ga da dabari. A ga da gongonde ɲa ke be sahabanun da tanga, amma o ku danke ke di da dengendi. Walawla dhalika, a ta ga na i faren dan ken digame a ga hesu, ubriza qabruhu, i ɲi a xaburun bangandini. A ga na ɲi ken ɲa haga hesu, i ɲi a xaburun ŋa, i ɲi ken bangandini. Ken palle a ti mani, ghayra annahu, ma ga nta faren ŋa, khashiya, faren kanuwa, an yuttakhadha, i maxa i xaburun tigi, masjida, na ɲa salli dingira ya. Faren kanuwa, i maxa i xaburun tigi na ɲa salli dingira ya. Idan Aisha ga da ko nanti faren da hatanden do gongonden ɲa, ho yahudu do nasara ga da ke be golli. Hillande a ta na ɲa dan ken ɲa ga su ɲa xaburun bugandini sellan ŋa, na denge Baqiya ko sahabanun kuttun xaburun ga daga moxon be. Xa ke digame sabu ɲa ni ga ma xaburun bugandi sellan ŋa. Wadah. Ken palle a ti ma ga nta faren ŋa, a kanuwa i maxa i xaburun ɲa miside, ken ɲa nti ga ga da ke digame koni. A ga ti miside ra ma nan ni kanna ŋa salli dingira. Idan, riwaya go a no ŋa, ken ti khushiya, sahabanun ŋa i kanuwa. Ken ma ti khashiya, khushiya, sahabanun kanuwa, an yuttakhadha, faren xaburun ŋa maxa tigi, masjida, na ɲa salli dingira. Mana manin tigi sahabanun ŋa ma faren xaburun bugandi sellan ŋa, i kanuwa kudo i maxa daga faren xaburun ɲa salli dingira ya. Idan an ga na ti khashiya, faren da koni mani nanti Alla da yahudunun langa, a do annabi ɲimme ga na fati noqu be a xaburun ɲaana no ɲe, faren kano i maxa i xaburun ɲa miside, ken na an ga na ti khashiya. An ga na ti khushiya, sahabanun ŋa i kano i nda faren xaburun bugandi sellan ŋa, soron na maxa tigi na ɲa salli dingira. Ke yani, i ga da xaburun ŋa, i ga da ɲa Aisha konpen di. Akhrajahu, hadisa sahanton pilli da ka hilla, Mana ken ŋa ni Bukhari do Muslimu ya. Idan, fare alayhi salatu wassalam, a digamen ɲa hakene ka wulla garun ŋa, nan ti Alla langanden ŋa ku kamma. Nxa ho ga na sasa faren xaburun xa ga misiden di, o na ti misiden ma tage faren xaburun kamma. Misiden tage gelli faren birantaxu ɲa di. A kan ŋa misiden tetten ŋa. I nta me kille, misiden ma tage faren xaburu kamma, misiden tagi palasi ɲa. Hillandi, annabi ɲimmen ŋa a ma buri misiden di. A buri minna, a buri kaɲa di, Aisha konpen noxo. Sere ma buru miside di, i da buri kaɲa noxon di. Sikkandi na Aisha konpe ke, walla fare ɲa kuncu konpon ŋa ni ro miside ke noxon di, Aisha konpen ŋa gelliya, sahabanun cuma gema di. A ga ɲaana hakatin be me soxe ɲaɲa. Wa hakaza taqriba, ken na ɲi hijira ŋa 90 sino naxati, ken na ɲi sahaban po gabe fati. Honnu a na yaxon ŋa. Xa honnu ku be birene kun po gabe ma duŋe tay. Kun ti maxa faren xoje dunko ku dingira lo miside ke noxon di, kara kara Aisha konpe ke, ku do xaburu ken maxa ro misiden di. Nxa sahabanu ɲugonu da deŋendi. Har tabiina ɲugonu ma duŋe tay, Sa'id ibn al-Musayyab, a kan ŋa gelli ku ɲugonu ya. Idan maxa gemmen ta di. Sahabanu ɲimme maxa gemme ti, nanti na xaburu ke, i na rondi miside ɲimme noxon di. Naxatandi, xaburu ke nta misiden di, hara halle na lo de, a nta misiden di. An ga na daga miside ke, a su ni salli dingira ɲa yi. Nxa an na ko ŋa lagatini ke salli faren xabura ke noxon di. A nta misiden di, a ni kaɲa di. A do misiden ta gogoya, a ni kan noxo ɲa di. Misiden ɲalli nan xoro nan daga da kan palle ya. Nxa ka ke noxo har lenki ken peti miside a ga konpe ke be di, Aisha konpe ke. Tagaw sikkano da naxa laxen ti woya, naxatandi ɲa ni grâce ke ya. Ken koto da ko. I saga xari na ɲa trois carré ɲa, quatre carré ti tagande ke. I da ɲa trois carré ɲa, ku do sallano ɲo na maxa koy xabura ke ya. I da ɲa trois carré ɲa. Idan, hara ŋa na ta a ro noxon di, o na ti naam, a ro noxon di nxa, miside ɲan xoro na li nan danga kan ŋa. I ma ro nda noxon di. Saga ken palle, dingira hete a ga tigini na ɲa salli dingira ya. An ga na daga rawda nda ŋa sallini. An ga na daga nukusu ko manta ŋa sallina di. Nxa est-ce que walla ka ŋuɲana nda nan tan na lo yere ŋa wa? Parce que non peti miside, non ni faren ka gumun dingira ɲa. A xaburan na no ɲa di ka palle mun pilli. Ken ŋa ni Abubakar do Umaru ya. Miside kiten ta nonda. Misiden kite ɲa ga ɲinonde, wo kumana nan to maxa sallino wa? Est-ce que a wa gammi de no kuma nan to maxa sallino wa? Dingira kutu ki do kuma yere ŋa wa? Idan faren xaburan ŋa a na a kaɲa noxon di, a nta misiden di. Misiden ɲalli nan xoro nan dangay. Sere summa a ti wa ke ɲaana dudanŋani hujay, ti faren xaburun ŋa misiden noxon di, ken ta no ŋa. ولمسلم عن جندب بن عبد الله قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت بخمس وهو يقول: إني أبرأ إلى الله أن يكون لي منكم خليل. نعم. فإن الله قد اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا، ولو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم مساجدا، ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا، فإني أنهاكم عن ذلك. ولمسلم، awa Muslimi danŋani, عن جندب، nan bugu Jundubi maxa, بن عبد الله، Abdillah ramme ga na, قال، a ti, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، na muga annabi ɲimme ŋa, yella Alla ga na tigande ɲa kamma nda kisi. قبل أن يموت، kata ga kalla, بخمس، ti wuru karagiya. Faren kallen kane ti wuru karaga walla ti bito karagiya. Ay gonon ti karago ita itlaq, ko nta tu karago be ga no na ti na bito karagiya ni. Wato, wuru karage ma kiw karaga suni ɲamma o bane ɲa. وهو يقول، faren ŋa wa tini, إني، n ke, أبرأ إلى الله، n ŋa barini katta Alla ya, أن يكون لي منكم خليل، xa na ken na ɲi n ke danŋana axa kun noxon di. Axa sahabanu su kaw manten pay xa na n ti maxa xa di. Men janŋe maxa xa di, men ŋa barini katta Alla yi, nanti xa na n ti maxa xa di. Ken ta faren maxa sahabanu noxon di. Xa na ni kannan xa xa yi, sere be xa me ŋa ran tonno men moxo nan cabata noxon di. Xa Alla ga ti, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Khalil ni kannan xa xa yi, ke be xa me ŋa ran tonno men moxo nan ladi. Amma sadiq walla habib, ken ga be ni, o nta gaba ken ŋa. A ra ɲaana lenki habibu ɲa ni xunbana xa na me xoni. Ken lawa ɲaana. Amma Khalil, ken Soninkan xanne ŋa tini ken danŋa ni xana. Kapalle ma he, menjanŋe he, a ni kannan xaxa yi xana. I wa tini ken da Khalil. Faren ti ke a barini katta Alla ya ga kunŋa, a ga sahaba nan ti maxa ga noxondi. War ni a sabu ni mani, Alla xanu ŋa sabati faren condomen ni moxo be, ho tana xanu illa nta kapay. Wadah. Alla xanu ŋa da faren condome a ga sabata di moxo be, ho xanu illa nta kapay. Ken palle a ti, fa inna Allah, mani ni ŋa ti xanan ti maxa ga di, a ti nan ti nta ga munda de, ŋa ga su munda. Nxa manni xana ga nti maxa ga di Alla, qad ittakhadhani, a di n tigi, khalila, nin ke ɲa xana ya. Alla di n tigi nin ɲa xana yi. Kama ittakhadha Ibrahim, a xo a ga da Ibrahim tigi moxo be, khalila, na ɲa xana ya. Walaw kuntum, ke faren ga ɲi, muttakhidan, tigindaana ya, min ummati, gellun ummatonu ŋa, khalila, xana ya, latakhadhtu Aba Bakrin, ɲi Abu Bakri tigini, khalila, na ɲa xana yi. Ŋa ɲi sere tigini ummato ke noxondi na ɲa xana yi, ɲi Abu Bakar tigitini na ɲa xana yi. Nxa, Alla di ɲa xana ŋa, xana nta xana tigini ke ummato noxondi. Ala namu toxoni, wa inna man kana qablakum, haqiqa, a ɲa gelli yemmun xibaari kayfinten ŋa, yemmu benu ga ɲa xa kun kaane, kanu, i kun ɲa, yattakhiduna, i ɲi tigindini, qubura anbiyaihim, i annabi ɲimmun xaburanun ŋa, masajida, salli dingira ya. I kun ɲa annabi ɲimmun xaburunun ŋa, i ɲi kun ɲa tigindi ɲa salli dingiranun ŋa. Ala namu toŋuni ke ya, fala tattakhidhul qubura, xa maxa xaburunun tigi, masajida, ni ɲa salli dingiranu ya. Fa inni, n ke fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, anhakum, ŋa xa tigini, ŋa xa hatana, an dhalika, baka ken maxa. Idan fare sallallahu alaihi wasallam, a kallen kane ti bito kargiya, a ti ka barini katta Alla nanti hadamarenmen ti maxa no ŋa i xana gani. Men janŋe maxa, kapallen me maxa, yaquyi maxa. Wa hakada lenɲaxara birena maxa ken paxati ŋa, lenɲaxara kebe toxo ŋa ni Fatima. Amma xana ken ti maxa, a sabun ni maniya, Alla di tigini ɲa xana yi. Alla xanuye ken do ho tana nta gemme sondomen noxondi. A ti n xa ga ɲi ga xana bugandini ke ummato noxondi, i ɲa Abubakar a bugandini na ɲa xana ya. I ga ɲi xana xoni tigini su, Abubakar a ɲi ɲaana ken ŋa. Amma ke Abubakar be a kene ke Rafidanun ti jambante ɲa ni, nambarante ɲa ni, dunten ŋa heti, a da immankaxu ɲaxanu, a da Aliyu ɲa kundu, a da ɲa kundu, i ti Abubakar ni kafir ɲa rono yimben noxo ɲa di. Wal iyadhu billah, Rafidanun xoni, mana Shi'anu. Wadah. Shi'anun xoni. Wa hakada i hankanga jamanu benu, Iran, a do Iraq, a do Bahrain, a do Lubnan, i hankanna ku jamanu naxati ya di. Wadah. Shi'anun pankanna ku ya di. Iran, a wi duran noxon nan ta ɲaana, président manna ni Shi'a ɲa yi. Wa hakada manna ni tammu ke do hillo ɲa ŋa tu Shi'anu ko xame kane. Iraq, i gabe gabe ŋa no, sasa an kan ni ya maxa. Lubnan, a yi duran noxondi, assemblée président, an ta ɲaana Shi'a ga yetanga. Lubnan i duran noxondi. Bahrain, i wa non xaxa ya. Mamlakatul Bahrain woni, i wa non xaxa ya. Idan, ku benu hay kene kay, i wa i nan neno do duna noxun tu ka humanten ŋa. I sasa i gabo, i wa mundana gabo, i hilla xadi. O no moxontiya. Siri siri ani mene. I wa noxun tu su ka humanten ŋa. I kun xaxa Ali Baytin xibare ke ɲaxoten ni maxa. Katta kane honne warni sehi kamma. Idan, a faren ti soro benu ga ɲa xa kane, ku ɲa annabi ɲimmun xaburu ɲa tigini ni ɲa salli dingira ŋa. A ga na ti miside, a ma nan peti misidi tagante bane mene. Manan ni kan nan xaxa i na ɲa salli dingira ŋa. A ga na salli katta xaburu ke, walla an ga salli xaburu ke ne, walla ken ŋa he, an ga ra xaburu ke ɲa miside ŋa, suni moxo bane ɲa. A su a gilli nanti salli dingira. Masala, a na ɲa an ke mbiro ɲa hakene ke yere, n xa n calliranni doru ɲe. An ga ɲi na xa ma taga, xa ma hoho, biran xulle ɲa ni. Ku be ga na ra na ti lay sallini miside na minna, xa na minna koyini. A xa na no koyini. Idan, xa maxa xaburunun ŋa faren ti, xa maxa xaburunun tigini ɲa salli dingiray. Honu xa ga salli gantini minne xaburunu. I na tan na ra ka ŋuyilli salli xaburu ɲugon ke me daga i nda ŋari. Ma daga salle de, na ga na xibar kayfinte ke a ŋari. Bargo ɲantaxuno, a xa kunna ti barago. Bargonu ɲantaxuno, jinu ŋa kundi. Tasallun ŋa no. Hi gabe a no ŋa. An ga na daga an na laga an na salli no ŋa. I ti kotanu ɲugo no ŋa, i wa karndu ɲimme ɲaana dulle ga na sere be tiyen xoni. I na daga digun sollo xoron groupe mpe wa. I na daga digunu ndoxoyinun kari no ŋa. Wa hakada dingira ɲugo nano, i wa daga na bito 10 ɲa sangana xaburunu ɲimmen di no ŋa, xo bunnasunu di menu, bunnasu modunu ko xibaru ku. Ige in fetin peti ke wa. Bito 10 nan daga na ɲa ige mbane no ŋa tan, ni kumpeti dina nu. Dina no ku kane. Farenti i ke wo hatana baka ken ŋa, o maxa xaburu tigi na ɲa salli dingira ya. On daga. Wa hakada tarisa be a kene ke, fayda nu gono ho hanan ni kan nan xaxay, faren ŋa a bari nanti inta xana tigini ke o monoxondi, warna Alla xanu enda sondomen paga. Hillandi Allah subhanahu wa ta'ala, a da faren tigi na ɲa xanay, xo a ga da Ibrahim tigi na ɲa xanay moxon be. Wa hakada sikkandi Ibrahim fasongontaxu warna Alla da tigi na ɲa xanay. Naxatandi ni kan na ŋa Abi Bakri fasongontaxu ŋa. Warni farenti i ga ɲi ga xana tigini ɲa ya tigini, sahabanun ciri faren na ya munda dinan ta su komanten ŋa, nxa xonnen ti sahabanun noxondi. Karagandi, kebe ga ni xaburunu ŋa, faren pay ga do hata bakka, no gongo nan to maxa kun tigini ɲa salli dingiranu ya. Tummundi nanti sere be ga na daga buru miside noxondi, a ya ga daga na miside ɲino, o na xaburu ke jabana nan daga wara kampallun ŋa. Wato, nan daga na jaba, jaba, jaba na bugandi xoni. A ga moti, a ga ma moti, a ya xibare, no na bugandi, o na deŋe. A xo tuɲa ga no na bugandi na deŋe. Xaburu ke maxa toxo no ŋa. Misiden taga halle ga daga na xaburu ɲa ro misiden di. A ɲa alimami xaburu yo. A ɲa degume xaburu yo. A ɲa sere xore be ta, a ɲa kasafu xaburu yo. O na jaba na deŋe kampallun ŋa. Xaburu kutun nuxun ŋa xoni. En tant que xaburu ɲa ga ra miside ɲino fo kan buguno ŋa. En tant que me few. Xaburu ke an baka mene, hi kay finteti. Nanti awo ko haba fati halle na ken xaburu njaba na xo tumbugandi. Na a ga haba digan xanne ɲa ma faren digan xanne ɲa. O wa jabana na buguno ŋa. Few na woro yuruwandi. Na no ŋa na non dabari xo misiden kutten moxo na ɲille sallina di. Idan, ɲerundin ni kan nan xaxay fare alayhi salatu wasalam, a hammiyen ŋa da giden ŋa, ummaton latonden kamma gelli hilla kappen ŋa. Ke hakena do yonkin bakken ŋa mey, a bito kargi kanen di, har sa do ke wa meya. Wa hakada, segundin ni kan nan xaxaya, nanti xaburu be ga na daga misiden taga kamma, misiden ɲa ga da xaburu ɲino ŋa, wajibi ɲa no na ke miside karaba kano ŋa, warni miside yeti. Idan qaidan pay kene ke ay. Xaburu ɲa ga da miside ɲino ŋa su, o na xaburu ke a jabana na bugandi bakano ŋa. Nxa miside ɲa ga da xaburu ɲino ŋa su, o na miside ke a karna. Idan ho hana be ga no ke ɲa ga leni place ŋa. Qaidan pay kene ke. Hu be ga sameno ŋa ke ɲa ga leni place ŋa. Miside ɲa ga sameno ŋa, xaburu ɲa njabene bakano ŋa. Xaburu ɲa sage sameno ŋa, miside ɲa nkarne bakano ŋa. Ho hanta surono ne linga xuso anta de ayi hube ga no ga da ɲa de ɲa jabana de sere xore a ga na ho honda minne anta gemme ata. A ga ɲa kame ho honda minne. Miside ɲa ga da xaburu ɲino miside nan kare bakano ŋa, xaburu ɲa ga da miside ɲino ŋa na xaburu njabana bugandi. Hube ga na arsigi tanta ɲa no ko a faren digan xannen toxono wa. Tanke mpaba xaburu ɲani walla n xaramoxo xaburu ɲani. O a bugandi nan daga xo tumpita kampallun ŋa. On daga. وقد نهى عنه في آخر حياته. ثم إنه لعن وهو في السياق من فعله. Idan ke ga be hakene ke, kene Ibn Taymiya digame ɲa ga di Muhammad bin Abdul Wahhab a ga ra koni. فقد نهى, faren ŋa hatande, عنه, baka xabra batten maxa, في آخر حياته, a wulla garen ŋa. An ga lintaxu lagara da hatande ɲa baka xabra batten maxa. ثم إنه, saga ken palle faren ŋa, لعن, a da langande ɲa, وهو, na toxo faren ŋa, في السياق, a wa kallen padarendi mana, a wa yonkin bakken paxatin ŋa, من, a da yemme langa, فعله, yemme ke be ga da xaburun batu na ɲa bati dingira ya. A ga na la hanna anda annati, ثم إنه, saga ken palle faren ŋa, لعن من, a da yemme langa, فعله, ken ga da xaburan batu, وهو, na toxo faren ŋa ga ke langande ɲaana, في السياق, a wa kallen paxatin ŋa, mana yonkin bakken paxatin ŋa. Idan, a hammen palle faren ŋa ke ɲaana wa. A wulla garo a da hatande ɲa, a wunga toxo bito kargiya. Ken palle a do yonkin bakken ŋa me xaxatin be a da hatande ɲa xadi. Har san ke wa, ke an cankini debundi. An ga na ko ni na ti ti soro surun pakke an ta ke ɲa tu. An ga na ko i na ti fitina kuttana ɲaana ŋa. Ke xabura bate be hakene ke, ke ama girno xeerin tarni. Ke ama girno jamun torno maxa. Maxa hara ɲime tampindi. Ma ke hilla kape an buguno, ke xabura bate an buguno ŋa. Wanda. والصلاة عندها من ذلك. وإن لم يبنى مسجد، وهو معنى قولها: خشي أن يتخذ مسجدا، فإن الصحابة لم يكونوا ليبنوا حول قبره مسجدا، وكل موضع قصدت الصلاة فيه فقد اتخذ مسجدا، بل كل موضع يصلى فيه يسمى مسجدا، كما قال صلى الله عليه وسلم: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. والصلاة, a ti sallen ŋa, عندها, qaburan ni, من ذلك, a wa gelli qabura ke batiyen ɲi. An ga na salli qaburun ni, ken xa gelli qaburu ke batiyen ɲi. واضح. A ti, وإن لم يبن مسجد, hari a ga na i ga ma miside taga no ŋa. An ga daga nan salli no ta, an na non tigi miside ya. Ma a ti an ke salli no, ko kuma miside taga de. Xa maxa to halle mbane saxundi no de, xa ga salli no, a ga da no ɲa miside ŋa. وهو معنى قوله, ken ɲa na digamen mana ŋa, a ku riwayan ti, وهو معنى قولها, ken ɲa ni a digamen mana ŋa, mana Aisha digamen mana. وهكذا ga nusuxa ke, ken ɲa no sanere. Warna Aisha digamen, ken ɲa ni Aisha digamen mana ŋa, a ga ti خشي, faren ŋa a kanuwa, أن يتخذ, i maxa xaburun tigi, مسجدا, na ɲa miside ya. Walla ken ŋa خشي, sahabanun kanuwa, أن يتخذ, i maxa faren xaburun tigi, مسجدا, na ɲa miside ya. A ti ke digamen mana ni kanna ŋa, mana i maxa no ɲa salli dingira ya. A ga ti faren kanuwa i maxa xaburun ɲa miside ya. Walla sahabanun kanuwa i maxa faren xaburan ɲa miside ya. A mana ni kanna xa ga faren kanuwa i maxa xaburan ɲa salli dingira ya. Walla sahabanun kanuwa i maxa faren xaburan ɲa salli dingira ya. A ti فإن الصحابة, war hube gane sahabanun ŋa, لم يكونوا, i kin ma ɲi, ليبنوا, i na tagande ɲa, حول قبره, faren xaburan teten ŋa, مسجدا, miside ya. Sahabanun ma ɲi ga xabura taga, miside tagana faren xaburan teten ŋa. Warni a misiden pay kene, a kan pay kene, miside tana tagana yere ŋa kammo. A ga bada a ga da ŋari min na ga misiden pay kene. Tagaye be ga karne misidi bane, a ga bada a ga da ken ŋari. Har jahilin ta ken ɲa na diga mari sahabanun ŋa. Idan a xabura ke da misiden ga ntinta moxon be. Sahabanun ma ɲi ga miside tagana yeren kan koni. Digamen ta di. Idan himmana ni kannan xa ga yi, i kanuwa non na maxa tigi na ɲa salli dingiray. Nxa ma nan peti miside ɲa, parce que hono hamen ni kanna ŋa, o ga na miside tagano, ken ɲa haramunten ni. Nko ga ma miside ke ken taga, ho hondan binnen tay. Idan, sahabanun ma ɲi ga miside tagana faren xaburan kamma, warna miside ke da xaburan cuna me kamma. A ti وكل موضع, dingira su ga di, قصدت الصلاة فيه, i ga da salle ɲa kare gare ken dingira ya, فقد اتخذ, i da ken dingira tigi, مسجدا, na ɲa miside ya. Noqu su an ga da kere gara an ga da no ɲa salli dingira ɲa yi, non toxo ɲa ni nanti miside. بل أي كل موضع, dingira su, يصلى فيه, i ga sallini ken dingira di, يسمى, i wa ken toxon xilla arabun xannen di, مسجدا, nanti miside ɲa ni ken ŋa. كما قال صلى الله عليه وسلم, xo fare ti moxon be, جعلت لي الأرض, i da ŋuɲa ɲin ke dangani, mana Alla da ŋuɲa ɲin dangani, مسجدا, salli dingira ya, وطهورا, a do senondi hoya. Ŋuɲen tu kahumanten nin ke da salli dingira yi. Maganta hadisa ŋa ra noqunu benu bugadi. Xo batuwar no kursi dingiranu, a do sunkutu mukundi xawaranu, a do xaburanu, dingira tunto, a do killindegerundi xawaranu. Idan, ŋuɲan kutten cusu kahumanten ni mani, kunni miside yi. Faron ŋo maton dangani. وهكذا ŋuɲan cusu kahumanten no dangani mani, ken no dangani senondi hoye. Salliji gantanga, jinta maxa ŋa tamamini ŋuɲa ke yi, walla janaba ŋa ŋa jinta ŋa ŋa tamamini ŋuɲa ke yi. Idan faren ŋa ti da ŋuɲan cusi da miside ya. Yala ŋuɲa ke su tagante ɲa na miside ŋa wa? Misidu njatana deben noxondi ya. A ti nanti ŋuɲa ke su ni miside ɲe, saxu kompo ŋa di, bitiginu ŋa di, deponu ŋa di, legeranu ɲimme a di, ken cu a ɲaana miside kan moxo. Amma manan ni kasu sallen ŋa gemmi da, ma hadisa ŋa ra dingiranu benu bugadi. Idan o na ti, sere su an ga da salle ɲa ɲa dingira su ya, non ŋa xilli nanti miside ɲa ni. Nxa yala o ga na ti miside, misiden pakken ŋa kinni non ŋa wa? Miside hakken nta kinna su yi de, misidu ŋa non ŋa. Misiden ni kannan xaxa be su ka ho ŋa ni kebe ya. An ga na karantaro nan xedi. Nxa, nke an ton tallere sasa. Nke a kanere, xummane ŋa na ti ŋa har nin kisi. Ŋa na ti ŋa dingumun xillirini kontina nta ɲaana. Ha? Nga nta ira gana ɲa kani lemu ŋa wutexe ŋa, minta wutexe ŋa. Nxa zongo miside ke sasa kundu. Hari almami ke a ga na ti dimmun nan timi noxon bana, o wa baka almama xondi. Ho tana lina batten da a daga na. Ma ke a he, ko an kalla no ti almami ɲaana ŋa, alle mun ga misire ke ga ŋuttu. Misire nta wuti xeyi. Idan o ga na ti miside, ku benu ga xel nanti miside, o na ku ɲa xelle. Xayra ma nan ni kan nan xa ga salli dingira. Wada. Miside ŋa no ŋa, jamantalira ŋa no, debe ke jamantalira ɲa gaben no maxa. Miside ma gabo de, jamantalira ɲa gaben ni. Miside ŋa ni, sariya ŋa ra ke be ɲa miside ŋa, a wa no ŋa. Jamantalira ŋa gaben ni xa miside ma gabo. Parce que jama yugo haten nan baka me di dingira ɲugo tan ni na ko ma me no. A ɲa me. Kata kane kagumen na ti ke hajun kiɲe wa karna na ɲa hota nay. Jaman na sanke. Wanda ga. ولأحمد بسند جيد. نعم. عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: إن من شرار الناس من تدركهم الساعة وهم أحياء، والذين يتخذون القبور مساجدا. ورواه أبو حاتم في صحيحه. ولأحمد, awa Ahmad dangani, بسند, ti sanad جيد, sanad ke be sirangani, عن ابن مسعود, namga Abdullah ma, رضي الله عنه, Alla ga na dunge baka maxa, مرفوعا, a wurginte kata farenŋa صلى الله عليه وسلم. Farente, إن من شرار الناس, awa gelli soron po buru ɲugonu ya, ay gono na fasar kunda, iti min ken kan nan xa ga للتبعيض. Soron po buru, kebe ga n bononta soron ya, soro hilla n bononta su ya. Awa gelli soron po buru ŋa, من, yemme ŋa, تدركهم الساعة, qiyaman ta ŋa legini ku ŋa, وهم, na toxi ku ŋa, أحياء, i ŋalinto. Duna ga gilli na sere haqqe be toxono, ku ɲa ni soron cusu ho buru ŋa. Naam. Duna ga gilli na ku benu ɲi ŋalintaxundi xoni. Duna ga na gilli haxatin be, haqqe be ga ŋalintaxundi. Warni muminin cu a fatiniya. Muminin cu a fatiniya. Duna lagaru ŋa xoni. Wada. O nta tini wa toxono, parce que ke ŋa koyini duna gilliya. Har sai ku ŋa toxono. Duna ga na gira ɲemeno a mene. Saye. Idan duna ga na gilli, ke ŋa soro benu ɲini ŋalintaxundi, i ya ni soron po buru ŋa. Hora tini, ke hadisa be a kene, ka do hadisa tanano, kunna me wutu kammo. Fare ŋa ti, i ke ummatonu ŋa, jama i gonta gilli gelli ku ummatonu ŋa, kunde mante ŋa tonŋun kamma, yembe ga ni toxono, ken toxo, ken ti torono, ma Alla galli ti hintane ŋa. Ke hadisa wa koyini nanti fare ŋa ummatonun du mene ya. Ku benu ga tonŋun kamma, o na ti wa du mene. Ma duna gille ŋa na toxo honne, a su ko mante ŋa kalla. Duna ga na gilli so burun bane a ni yaxo ŋa. Soron po buru garama jigo. I ga me, i wa saxa do killen ŋa, yaxarun do yugu, i wa saxa do me. Ko harun ga me mundunu moxon be. Duna ga na gilli haxatin be. Saxa mon ta ga di de, o lo kompe ndo na i ra men lo du i ken ta di. Kille ta ni ga saxa saxa do me da tan. Yaxarun do yagun ta di, saxa mon ta di, an gar ɲaŋe ti yaxen kane ga. Wada. Ken jonŋe sasa. Ken jonŋe sasa. Ku benu ga wurdun bakka, i ti an ga na bugu dingiranu ɲugonu ya. I tu tagancɛ tu, i tan na maxa toxo hayindini de, ken ŋa an ga ɲaxen xose ŋalli. Idan duna lagaru, duna ga na gilli soro benu ga ŋalintaxundi, ken paxati ŋa, ku ɲa ni soron po buru ŋa. Groupe hanan ni ke ya. Hillandi, والذين, a do yemmu benu, يتخذون القبور, i ga xaburunun tigini, مساجد, salli dingiranu ya. So, ko an bononta duna seren cu ya. Wada. Warni kebe ga ra xaburun tigi na ɲa miside ŋa. Ken ma ke hilla kappe bane de, ken da hotana dabari xadi. Ay mere hilla kappen dabara da hilla kappe dingiran dabari soronda. A sage ga da da faren digan xannen girindi. Ku benu ga xaburun tigini na ɲa salli dingirai. Ya axi, nke ma kiɲa ga bangen tanontu. Xa wallahi, o ku xoni noqu ŋa, o ku xoni noqu ŋa, no noqu ɲa tu de. Xabura batana no a gabe. Alla ti nan tan debe ŋa, n xa tano ŋa a gabe. Ke ke digamen ta kera kandi Senegali kun gollu ɲani. Kun ŋo sukane number one. Senegal ni président ɲa. I ti misiden na xabur nanga misiden dinu. Bala o nta kammo. Sunnan dingiranu i na ke ɲa tu, i nta kutte ke tu. A wa hatajini, a wa hatajini na tonŋu ɲa bangandi, na sanki soron dangani. O ga hatajini ho hana hana be, ken ni tawhidi ke na bangandi. Parce que a ken bangandi a na maga wo. Na sabu ɲa katunde ŋa da ken ŋa, maxancende ŋa dayi, bonondinde ŋa dayi, kayinde ŋa dagana dayi, loxontaxu ho gabe a na da ken konne ŋa. Nxa yani tonŋunde manna ya ko. Ayi, sere su ga di tantaxu tawhidi, hara kubenu ga ŋure kota sangan tuba kidi. Parce que i tini kota san cagene digan bane ke ya di. A na ya ga ken digan bane digamen na yere ɲa kamma. Nta sikkandi ɲa hakene ke ŋa ke xissa konna ga dangani ke kitabe xaranŋunden ŋa. Muhammad ibn Abdul Wahhab. A di xaralenmun ŋa i da kitab tawhidin ŋa i da xara ta yugo. I ga da xara na nuguta a ti sasa o na kan jonŋa i to na hotana jonŋa o da ketu. Yo a ti ŋa ga jarabini tirindindi bane. A ga na tu o na hotana ja, a ga ma tu o n toxo ti ke ya. A ti sasa sere a daga jene Alkaba noxon di. A do sere a da tapille minne siti kitten ŋa, walli tanŋa. Aha. Kan nan xa nda junubu xoren dabari. Ti kebe ga jene yani. Jene n para munte nu surta Alkaba noxo. A ti xoron caage kitabe ke xarana xa ma hanu. Ke gonda jena dabari junubu xore yani. Mais an ta bugandi silamaxun noxon di. Amma tappe ke nan bugandi silamaxun noxon di ya. Tappe ke an xora dinan ta ke ya. Nxa ma nan peti nan toxo soro encourager na jene ŋa de. Junubu xore, junubu bre. Junubu xor, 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 xore ɲani, jafantan jikku, laxotontan jikku, yerdon bali, hinton bali, sere be ga nti dutu, ke ɲana ko gollu dabarini jeno xoni. Hi bre, jamu he. Nda ɲa kunda lemmu an ga jenini. Walla an ke ma bankante mi hontan maxa ana sabari. An na maxa daga hi kiɲandu, surtout ke watte be ga di sasa. Amma hilla kapen nan bonontey de. Hilla kapen nan bonontey. Tawhidin petin nan ti n ga da digamen kota bano dangay, ken peti kota so sagena diya. Buyu in pay kano ga da xara Nailul Awtar no wa sagene ga diya wa. Mais tawhidi ke fo kon caga diya, o ra gana milti son caga diya. Nan ta yani tonŋu, o na xara. Xaburunu kumma kunɲan kare baka misidun di. Gelli ya ga da misidun ɲinonŋa. O ni baja. Na ne xotu kudo hoynu ku buga nan dagi buru xaburunu ŋa gondi. O na non dambu dambu na ɲorondi. Na hoyin taxa kammon talladi. O misidun ceno. Walla kanga he misire ɲagara xabura ɲino o na girindi bakano. Alla ŋuɲan kan peren bane ay. Mo ku kamo misiren cigin nonga sigindira tananta. O na kara bakano na dege dingira ɲugoy. Haxa tuna an ga soro ɲugonu ŋa ligani xisan ko nanda a hinne ŋa n karni. Sunna gume, sere be ga tini sunna gume ŋa. Nanti ken na misiden taga xaburu batano ndangani, hon tunanta key. An ken ni sunna gume ɲe. An ken na misiden taga xaburu batano ndangani. Hon tunanta ken ŋa. Sunna gume. A na ɲa an ken ni sunna gume ɲe. An na misiden tagana konu dangani, kubenu ga hilla kapen paxi gan kamma. Ya akhi, an ta sorono mona to a de, mona to a gani kebe. O na ɲo hammi ɲo na tonŋu ɲa koni dangani. An na ke ɲa n pamira hiɲen no kuntu su ko mante. O ga tunu kube ndo hilla kapanu ɲeni. Wallahi o nti bonondini. I menu kitabu ɲeni. Abu Jamil en ceda har lenki kitabe go. Tijani kan kon kitabe go. Munyatul Muridi lenki kundu. Da ko banga kinni hoy. Lenki kundu. Kebe gi dalilun koyni. An ga na bate ɲaana, Seexu Amadu Tijaan na kunda, na kunda, na kunda. O ku na wuti me kitaabu Jawahirul Maani maxa, o na wuti me ay. O ga ho konni me a na su konni. A ti nan to a gare sitiniya. Xaburu batano ko a i me ani. Kitaabe ge yugo maxa no ŋa. Mujanabatu ahlal bid'a wal qubur, an ga na wutu kota su na xara, xabura batana an ga na ŋara do yimbe, an ga wuruna i nan daga ro yimbe ke di. Ke kitaabe xoni. Wazo hube ga na la hilla wa loxonaŋa. N caxunten ŋa hubenu a ga di xoni. N caxunten ŋa fi de, mais hubenu ga do min kitabun cagandi. Sange ti ken ŋa de, mujanabata ahlal bid'a wal qubur, an ga na kitabe ke xara kota su yimben pay kumini doro, kaburu batanan pay doro, an ga tanŋono yimbe key. Intame kille yo, parce que yimbe ke ga n pambina an karano ŋa, ke bada binde a hallono ke ɲa noxondi. Yimbe ke hambuyina an pay kalla duna, mais ke di bada buyinde ɲe. Nke ma kona xa danga ni nta xa gana gundu ɲimbe ŋari katta xa debe ŋa. A do modin talibe walla hilla kapana tana xara gundu ɲimben toxono. A xa ntele ŋa ken ŋa. Ma ke aye. Parce que gundu ɲimben xoni arna a bonondindi na Allah ra kuti ani ken ŋa. Mais ke gana ri ke ga golle be terna xay. A na xa duna da xala xara so a bonondini. Xa tele ŋa yi de. Hilla kapana do gundu ɲimme, telenŋo hilla kapana ke ay. Sariya ŋa toni kari, sariya ŋa fi gani kebe i ma ɲa. Xabisunu ɲani, i motinto ɲani. I motinto ɲani few. Faren ŋa da mani buru benu raga Badri. A ti kam moxo. A ti, "Law kana Mut'im bin Adi hayya, thumma kallamani fi haula nutna, la taraktum lah." A ti Mut'im bin Adi, a ga ɲa ga birene lenki. Ku soro motinto be hay kene ke, ku soro timinto. Faren ti hilla kapanu kada soro timinto. I timinto n xani. Hilla kana timinte ɲeni. Sanna xunti maxa. O ga ta timinte na tin nan tangana tin ta timen ŋa baka. Yabo ay gona na timen ŋa baka de doma gumi manu kuro hoyinu ko. Kunta yankini kun timen ŋa baka. Nke mera ho ŋara kaman kara sasa ti kanta yankini. Ande laxandin to hana ra to hani i hoy ɲari. I jiba ɲari. Ha? Toxoro wa kamantu toxon konne ma ɲan kena kasati ɲimme ɲari. Anta yankini few, a timinte, i ku xase ɲani. O, ti ke, ti barmande, i ku xoro ɲani, duna i ku xore. A kara. Maga kalla. Tubu maray. Ken jamu ya. Ke kaburan bi be hay kene ke mona, mona ncigi kiyadi. Anke sunna gume, man nanga kabura tagana hilla kapana dangani. Anke sunna gume, man nanga kabura tagana kabura batana dangani. Amma sunna gumunde ma, xalisi ŋin ke maxa Allah himi siren tagana. Nkarani ere arno kisi ke ŋa kabura batano ɲani. Debe tanano Makka ɲona bara sunna gum ɲani misiren ti maxa ŋa tagani da. Nke na tagana arjanna, min na tagana toxoy. Est-ce que nke din kara daga na laxara? Ya akhi, xorna hinu njate laga de. Ke golli xote, miside an na muso ngirndi mayre, walla man kuncu su ko mante, janka ke marga wonne, daga miside daga xaburunu ɲaga ken noxondi. Walla tegerne de, o gana ra hilla kappen o kunta ken toxono sereda. Kube gada ɲa an taronda mugu, an ji kuncante. Walla ken ga hotana he, an ni lono kaso ɲa man nin karim pay. A gabe, a gabe. Seren gabe ɲani wa dabarni. Aha. Xaburu ɲanda misiden jama ma, misiden ɲanda xaburun jama. Sahi, mbay ga da yere ɲa tirindi. Bane nda bane sama, miside garo xaburu ke bane ka ɲanda sama. Wallahi, nda ntirinde ke hami few. Nda hamiya. Sasa an ken da misiden tagi da taga nan to agun ta kedi few nan ta haramunten ma haramunte te. Nka nke gara nuku be tirindi an ken to aguma di de, mais bane gonda bane sama xaburu kero miside ke. Nke anda hami. Nke anda hami dinan ta xasuyi. Adin tirindi. Sasa Ali Kabara misiren taga hilla kapanon da. Nka ga taga na haratin be a ken ta tu nanti a haramunte di few, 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 few. Ma ke ayeti. Ali Kaba xibaren na kam moxo. Nke a hay tirindini Ali Kaba gara misire be taga. Misire ɲanna xaburun cama, ma xaburun ɲanna misire cama. Aha. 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 A da ɲan ken na taga. I kun xawa noxondi no. Sasa an da tonŋu ŋari. An ga konni dangani ya. Nanti a, n ke da misiren taga bati moxo be ga ɲa de, n da taga Alla dangani. Mais a kun ga bate be, a kun ta Alla bate no ŋa de, a ga na sira bate ɲa no ŋa. Sasa n ke ga da misire be soro ɲa na, i na Alla bata di, sere maxa bata di. An nan tonŋu ɲa konni. An ga na konto pe, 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 parce que Alla ba konto no. An ke na taga sasa, se sun taga na Alla ga misire ke karna. An na xoni tan condo me ŋa, an ga n du doxoto n cu ɲaana, Alla da n tubu laga. Mais se xoni ga n dangani, i kun bakkano a walli na ɲa sunna gumun ŋa. Porte ɲeni. An na konni da, saxa monta do. An ga to ku yagunu ti tawhidi ŋa yagun ta di. Jama, salamu alaikum. Ke misiden ke ga tagana kotan be ma tu nanti, a ga ga aqida ke be kamma nanta siredi. Xallen ke a ni n tuwaxu n ga ra di. Sasa n ke ma miside ke taga sere n bati, n da taga Alla n batu. Yan xa sere bate ɲaana yere. Sasa xa illa Alla bata di. Walla ken ŋa he xa o ga n xawa miside ɲaana moxon be. I ga na te wa miside ŋa maxa na ti ɲi do yere, na sunna gome ɲa almami ŋa. Mama ɲeme wa. A ɲeme no ŋa. I ga na ti a ha, sasa n ke n da kannan pam, na te o ku da tawhidi ke a hame. O na dabari. I ga na duŋe ha, i ga ma duŋe xa ga di. Ŋindu doxoto ɲaana, n ga na tu lante miside laganiya, lanti baki moxon du ho. Ken biren ŋa, n ke bari baka, n ja tubini na, n bari baka, junubu n taxi n ke. In kutten ni ya kammano ŋa kita. A kene ke ay. An ga tu, o ku ga misidun taga no ga digame be konni. Digamu ku gono dugutano ya. N ke ra miside taga lakkanta ho ho de a wa ga maxa. Ma ken ko de. N ke xonda misiren taga ti Alla. En tant que a ga ga dirizene Alla xibaare ɲa kamma, faren digan xanne ɲa kamma, wallahi n ke ra ken ta ho ho di. N xa ga na bugu kun kamma kota su misire makina ga ken xanne kamma de, an na ke a kapay. An na ke a kapay. Alla ken ta ho ho di, an ke la qarar no ho di a ga di. An ti na, na ga toxo Alla xallen kamma, faren xallen kamma, a ga ra ɲa moxo su ŋa kayna lakken ta di. N xa ga na bugu kun kamma kotan be lakken ŋa di de. Ke an konni de. Muhammad bin Abdul Wahhab, wa ke be kitaben xarana. N ti da jihadu ɲaɲa Saudi a noxon di. Misidu benu ga xaburunun kamma ni karaba kano ŋa, na xaburunun karana tana kara. Mi ma giriya, i misidi taganto i ti kunŋo. I kuɲandi tagawa. I girini kara na xaburunun karaba kano ŋa. An ɲi me misidi taganta ŋa na konto tonŋun konnu kunda ŋa ni duna ma gira ŋa wa. N xa ga na sasa kaman kara, ken ta hi ke tu. A ken koni kara sunna gumi ay. Wadih. A kara sunna gumi ay. An ŋa ne ŋa dangan. An ŋa ne ŋa dangan. Parce que an ŋa gabe ŋa la misidun tagana, an ta kun xa ga ta di. An ga tu hi baane a ken no ŋa o kullen ki, o to ano hinne ano ŋa do bonondi. N ke ga na mugu sere go a misiren tagana, n ken taxa tinna tonŋu kada walla na yaxe muru de, a taga sire ɲeno pour ken na ɲa almami ŋa. Tonŋun kona kaman dangani, har misiren na maxa tage, mais tonŋun kona dangani, an ba saxa ga na me jamba. Baka he, sere ga na ri a misiren tagani, n ke dangani ke kunda di sasa. An na taga n xa ɲaana almami ŋa, misirin pi ga nto kuyi. Ŋa tini daga ke kunda fulana misirin pi na kuɲayi. An ga na daga karsano sunna gume ɲaana, an na ɲa almami ŋa, ma ɲeme wa. Ke almama wuli ya no yimmende, Alla nta xari ne guna maxa. Ho ho ti mi kenda micro njongi xanne ŋa. Ha? A ga da hintu ɲaxambo maxa. An ga sere ko ŋa la place yugo kala, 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 aranta, adanta walla. Ha? Kala, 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 kala. Nxa, na tonŋun koni me dangane. An ɲi me misiri taganta ŋa ma kati tonŋun koni yere ŋa. An ga na tonŋun ko ko dangane. Ha? Soron giri na jihadu ɲa na misidu nkara. Misidu benu ga tagana xati me ma sare me hana. Diga mara ɲi me gara miside kebe finance. An nan xawa digamunu kendi de. Amma xaburan gumu ɲa gana, a na ɲa kamanda a taga sasa. I da xaburan la noxondi. I gara si matir nen na katta yere ɲa. Walla ken ŋa he a tage xaburu ɲa kamma. Misira ɲa gara xaburan camano ŋa na xaburan ke a bakano a porte. Hari ga tina a da huren kata baki misiren di yabo. Parce que wa konno. A da modi xoro huren kata baki misiren di. Nda kata. A place ti no ŋa wo. Baka heti. Walla ken ŋa gara misire be kara siginda to na kara, wona kara, a karne a pew. A ken palla ŋa ga da ga be sigindi no ga xibaren ken. Nke junubun ta. A sare a ke ke ma ken nan cabatiya. Idan ono moxon to a siri, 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 siri. Misiri tagay baraje ɲaana din xa kan misire. Misire be ga tagane xaburun kamma wa. Ha? Hi baane xa no ŋa i ga na ti debe misire ɲa kene sikki. O hatini i ke ga ma xalisi mugundi ken, ken ni debe lemme heti ke wa. Debe lemme ɲaana ŋa ke. Nxa ya ga ɲa mundu hana garno no kube. A ga na xaburun ɲa ga no xa. Masalani, hay misiren tagana. Xaburun ta kam, ho nta kam, me sunna gume ta almami ŋa. Debe lemme ɲa ni ke, ŋa xalisi mugandi ni ke. Parce que ŋa ma xalisi mugandi, lanta digamunu misire ke xibaaren di. Nin xalisi mugandini, misire ŋa na ŋa tini bo, nxa hera ɲaana sunna gumu ŋa tila tene moxon be. A ga na nke xalisi ganta de xa. Mais a ga na miside ŋa tagane xaburu ɲa kammaxa. Nken xantin pi yere ŋa tini xa maxa taga de, o n daga taga dingira tanay. An ga na duŋe, o n daga taga dingira tanay. Mais na misiden taga xaburan kamma, an ta gemme. An ga janna yere ɲa, maxa taga me hana. Saage ken palle jarabu a halle, o ke bira gabe a duna noxondi. Alla dan ke ŋuɲa ɲuruwante. O kuranta dingira su tagana kittana misiden taga ma xaburanun kamma. Moranta dingira su kittana daga hurulondino ŋa ma misidun noxo. Mi maxa ken ni duran daraja yi. Wallahi, hilla kapana, haro nda buru mihrabi noxo ɲeri de. A na yimben noxo ɲeri. A ga kara hilla kape ɲa kamma. O ma te miside ŋa de. Mihrabi noxo almami na ni sujudi na giji mendi. A ga kara hilla kape ɲa kamma yimbe ɲanta. Kenta ho suronay. Miside kenta har bane suronay. Pour tout. وصلى الله تعالى وسلم. رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التوحيد، شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب، a ti: باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح. Ken palle a ti فيه مسائل، masala dantantu ku ŋa ke babu noxondi. الأولى، ما ذكر الرسول في من بنى مسجدا يعبد الله فيه عند قبر الرجل الصالح، ولو صحت نية الفاعل. الأولى، masala hana, ما ذكر الرسول، ho kebe faren ga ra ken koni, في من، yemmen xibaren di, بنى مسجدا، a ga ra misire taga, يعبد الله، i ga Alla bata, فيه، ken di. عند قبر رجل، i ga Alla bata ken di, i go xaburun ne, صالح، i go kebe ga ni sere siren ŋa. Sere siren ni kannan xa ga yi, القائم بحقوق الله وبحقوق عباده. Kebe ga ra Alla haqun cu sigindi, a ga ra komon xa ga haqun sigindi. ولو صحت نية الفاعل، har ɲaŋandana ke a ŋanne ŋa na saha. Sere be ga na daga Alla batu sere sire xaburun ni, nan ti an ke ŋannen ciren ni, an ke nda ɲa an ga tintono Alla yi moxo ya, an da Alla mbate ɲa ɲa, an ke ma daga xabura ke batu, an ma daga ɲa kundu. O na ti yabo, an ŋannen cure ken ni du duran place, an xa an da ho haramunte dabari, an ta gemme. Idan ku benu xa kene misirun tagana xaburunun kamma lenki, i tini mani ti ku ŋannen cure ɲani. Warni ke xaburun gume, a ɲi miside ke almami ɲe. Walla a ɲi ho tana, o na ta a ga na ɲa ho ho nda minne, an de hara annabi ɲimme ɲe, an ta gemme o na miside taga xaburan kamma. وهكذا faren pay ga ra ken ɲa koni nanti mani, nanti fare عليه الصلاة والسلام a da hatande ɲa baka ken maxa. Warni a da yemme langa, yemme kebe ga ra ken golle dabari. Faren ga ra Yahudun do Nasara ɲa langa, a ta sabundi maniya, اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. I di annabi ɲimmun xaburunun tigina kuɲa misidu ay. Sere su ga na ɲa fare langande ŋa da batte. An ŋanne ŋa siro siro, maxa Alla batu xaburuni de, a toxono ŋa ta, an ŋanne ŋa siro. Ŋanni siranta sikki ken golle ga daga na haramunte ɲani. الثانية، النهي عن التماثيل وغلظ الأمر في ذلك. الثانية، masala hillandi, النهي، hatande ŋa, عن التماثيل، baka natalinun maxa. Natalin fason cu su ko mante, kebe ga ni yonkirante ŋa, hatande baka natalinun maxa. وغلظ الأمر، a do hin xotonden da barxatonden xa ga, في ذلك، ken di. Warni fare صلى الله عليه وسلم, manin koni a ti وصوروا فيها تلك الصور, i na fotonden ɲa ken miside di kun fotonu ya. Idan kebe ga ni natalinun ŋa, ɲa moxo su ka humanten di, an ta gemme seren ŋa, an na natalin ŋa, an na tigandu maxa. Ken ŋa ɲa seren dan binne su ya, a ɲa immanke ga dinan di wa, ma ken ŋa a ɲa degume, ma a ɲa xabila ɲimmanke, ma a ɲa tunka ɲugo yimme ay, ma a ɲa n paba, ma a ɲa ŋaxe, ma a ɲa n paba tugunne, a ga ɲa hoho ndan binne ay, hara ga ne a ɲimme ɲay, an ta gemme an na natalin dabari tanke ŋa simmene ken ŋa, walla ken ŋa a wa kundu, a wa kundu. Har fotonu be no gi marno du maxa to na toxo simmene, keni marazin kotay, keni paba foto ɲi, keni ndanke foto ɲa, su ko manten ta gemme. Hajun dangani, masalan, passeport, walla ken ŋa carte d'identité ku be ga ni farlanu ŋo kamma, warni kuni wajibinu ɲo kamma, Alla nta terene ku ga nta maxa. Har hijo Alla nta ra ku ga nta maxa. Idan o wa kun ŋutu ku benu ga ni wajibinu ŋo kamma, amma ga dangi kundi, foto ke kutta haramunte ɲa ni. Maxa daga do sere digame ta kama ŋa dalilu ɲambana na digamun paramparondi ta wa gemme, a nta gemme moxo su di. Wanda. الثالثة، العبرة في مبالغته صلى الله عليه وسلم في ذلك، كيف بين لهم هذا أولا، ثم قبل موته بخمس قال ما قال، ثم لما كان في السياق لم يكتف بما تقدم. الثالثة، sikkandin ŋa, العبرة، taxasen ŋa, مبالغته صلى الله عليه وسلم، faren ken parankiɲanden ŋa, في ذلك، ken di. O na taxasen ɲa, faren ga da ken parankiɲanden ɲa ke hidi moxon be. كيف، kan moxo ga ni, بين لهم، a ga ra banganden ɲa i danŋa ni, هذا، ke ya, أولا، ho hanan ŋa. Faren ŋuncu su kawmanten di, a ra banganden ɲa ummaton danŋa ni, nanti kaburu bate ŋa haramunte ɲa ni, na misida taga kaburun kamma haramunte ɲa ni, a ummu mancu su kawmanten da, a da ke bangandi ta hanan ŋa. ثم قبل موته، saage ken palle a kallen kaane, بخمس، ti wuru karagiya, قال، a konindi ma ho ŋa ho kebe, قال، a ga ra koni. A faten an kaane ti wuru karaga, saga di gadi, nanti i wo hatana bakka kabura baten maxa, i wo hatana o na tagande ɲa kaburanun kamma misidun ŋa, a do natalinun xaxa. ثم لما كان، saage ken palle biran be a ga ɲa, في السياق، kallem ŋali halan naxatin be, لم يكتف، faren ma wase, بما، ti ho ŋa, تقدم، kebe ga dangi, a saagay kurumba gadi. Idan faren do hato amma taganda ɲa kaburunun kamma ti ɲammoxonu, alhalanu sikkeya. A ummu ma do hato amma misida taga kaburanun kamma. O maxa salli kaburanun nexaxa. A kallen ga toxo bito sikki a sage hike kurumbaxundini na koni xadi. A bito karagi a fani. A kallen ga toxo bito karagi a saga kurumbaxundini na koni. A do yonkin bakken ga me haxatin be a saga di ken paxatin xaxaya. Idan o na taxase ɲa faren ga da ken parankiɲande ɲa ke di moxon be, ken da koy nanti hi xoore ɲani. Wa hakada hi xooren xani xaxa de, amma a sere gabe maxa lenki nanti baten ken panni ke ɲa. O n calli xaburun ni, walla o n daga duwa xaburun ni, mana nan daga xaburu ɲugoni, no Alla o warjaxa, o warjaxa lemme, o ɲa kundu, o ɲa kundu. Walla ken ŋa o na misiden tagi kamma, walla ken ŋa o na jinun do digun dengeno ŋa na tusun do mana mana xibaru ɲa, a gono maxa baten ken panni kay lenki. A na ɲi xa faren da hatande ɲa ke hara do yomba ken ga me haxatin be. عليه الصلاة والسلام. الرابعة، نهيه عن فعله عند قبره قبل أن يوجد القبر. الرابعة، مسألة naxatandin ŋa, نهيه، faren patanden ŋa, عن فعله، baka ke golle ɲaŋen maxa, عند قبره، a xaburan ne, قبل أن يوجد القبر، sado xaburun ga kitene. Na yimme toxi yaxen ŋa, a da hatande ɲaɲa, nanti, ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا. Fare عليه الصلاة والسلام, na yimme toxo birene, a da hatande ɲa nanti, hari n ke ga na kara, xa maxa n xaburun tigi na ɲa miside ya, xa maxa n xaburun tigi na ɲa salli dingire. Ke da ɲa xaburan ma kite yimme hana, war na an da mugu karta xaburu ɲani ke, ken na yimme ga na kara, n xa ga ma kara xa. Haro ga na yere soxo nanto wa karta ro na di na toxi i yaxon ŋa. Alla ga na ta xaburun daga na ɲa londo, a wa daga na ɲa no ɲe. Idan a xaburu ɲimme ma kite hana, xa ken cuko manta da hatande ɲa, nanti n ga na kara seren maxin xaburan batu. Idan faren pamiti ke hi buru, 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 buru. Amma honu maxa sasa, honu wa Saudiya hukuma ŋa, honu i gajanna, timmanni i ga nta faren xaburun ŋa, i ga nta walla, soron nan cigino ŋa, i ni hajun curono ŋa. Masalan, kubenu hano ŋa, i ga soron dangindini, i wa ke su kontunu ŋa, tima i ga n xawa na ke dabari. I ɲi ga n xawa na ke wara soron ni hajun curono ŋa. Wa hakada i gonu ŋa Umaru kana, ti barimanda mubaya ŋa ɲa itte ke be wure Hudaybiya kota, ta da ken xa ga kutu barimanda. Warni Umaru da ŋari soron ɲan toxo daga na itte ke wure. I ga daga na sallino ŋa, i ga daga na duwano ŋa, i ga daga na daga nan caga ŋa no ŋa. Umaru kanu i maxa itte ke ɲa hiya da ɲamar na ɲa ti na kutu bakano ŋa. Naam, Faruk, ke an xawa. Na kutu bakano ŋa be suntu ma xoni. Hari Alkaba, o na Alkaba kama ɲa batta, faren na mani ko Hajarul Aswad, a ti n ke a ta n ke ni gide, Alla nta na handini, Alla nta torondini. Umaru da ta ko radiyallahu anhu, A ti ŋa n paga da faren ŋa ra ga da n cumbu su ma n cumbunu. Umar da ta ko radiyallahu anhu. Idan, xeerin cu ko manten na kan nan xa ga di, o na kamane ɲa batu. O Hajar la so wa sumbunu maniya, o na kama ɲa batta ke ŋa ni Alla ya, o da ŋari faren ŋa wa ɲaana. Nko o nta gide ke batta, o na Alla batta tay. Alkaba o ga yorni, o na kurgu tukudo honu ka yorni wa. La, o na kan nan xa ga, o na yorni batte ɲa yi, ka ke kamandaŋana. Alla yimme ti ya, "فليعبدوا رب هذا البيت." A ma ti, "فليعبدوا هذا البيت." A ti, "رب هذا البيت." Ke ka kama ŋa ga da batu, ke konpe kama ga da batu. Idan faren da hatande ɲa, honu ha kene ni toxi ya xonŋo kuma ga i wa tini nde kara, i ni xaburun dabar dori na konpen taga i na sankellay, honu ya xonŋa i wa ke digame konni. An ɲa soro ɲamar nanti na ɲa, amma faren ken pe ga da hatande ɲa, nanti i ga na kara i xaburu sere maxa batu, i maxa miside xa taga kamma. Ku kamannun xa na ti kunna faren cunna ɲa kamma. Alayhi salatu wassalam. Ndo mi dangina a ga dangani Nasiruddin al Albani, a ga da wasu be ɲa a kallen kane, nanti i ga na kara i ni xaburan xibare ɲa moxon be. Wallahi, sunna gume su a sugunu ke ɲa moxo di. Sunna gume su a sugunu ke ali hala di. Albani sanko na ŋa na sage katta, a tarixin kitabu ŋa ŋa ŋalla. O n daga. الخامسة. الخامسة، أنه من سنن اليهود والنصارى في قبور أنبيائهم. الخامسة، karagandin ŋa, أنه nanti xabura bate ke be hay kene ke ya, من سنن اليهود, ken na gali Yahudiyanun cunna ɲa yi, والنصارى, a do Nasaranun ŋa, في قبور أنبيائهم, i annabi ɲimmon xaburanun di. Yahudu do Nasara, i sunnan ni kan nan xa ga yi, annabi ɲimmen da kara, i na miside ɲa tagana xaburan kamma, i na foton dabari na ro ken noxon di. Idan Yahudunun do Nasaranun ɲa sunnan ni ke yi, sere be nda ɲa maxa tanga faren cunnan kamma de, an na Yahudiyanun do Nasaranun cunna ɲa kamma. A ga kuyi gona an ŋi ɲini da misiden taga xaburan kamma, fotonu ŋi maxano, walla foton tano miside ke bane ano ŋa. I na saga tini xadi ti Yahudiyan do Nasaran ni Alla xonne ɲa. I na ti ti ku ŋa kullangana. A ga hubenu sunnan kamma a ga kullangana. Dingiranu ɲugona ŋa dagana. I na misiden taga seren xaburan kamma, i na saga, i na foto ɲimme jonga di. Ko Yahudu do Nasara ga ɲa ɲana moxon be. A ken cu komante, ku ŋa tin ti Yahudu do Nasara ni Alla xonne ɲa. O n daga. السادسة، نعم. لعنه إياهم على ذلك. السادسة، tumundin ŋa, لعنه، faren langanden ŋa, إياهم، Yahudu do Nasara ya, على ذلك، i dan ken golli bure kamma, ken ŋa ni na xaburan ŋa, na misiden taga kamma. Faren di langa. Faren ŋa sere sere langana wa. Faren do an no dangani, بالمؤمنين رءوف رحيم. السابعة، نعم. أن مراده صلى الله عليه وسلم تحذيره إيانا عن قبره. السابعة، ɲerunden ŋa, أن مراده صلى الله عليه وسلم، nanti faren muradu ŋa ni ke be ya, تحذيره، ken o ku hatanden do o ku manden ɲa yi, إيانا، o ku ya, faren patanden ɲa ni, إيانا، o ku ya, عن قبره، baka a xaburan maxa. Idan, faren muradun ni kan nan xa ga yi, no xibari nanti Yahudu do Nasara da ɲa bane walla ni langa bane ken pede, a muradun ni kan nan xa ga yi, no ku hata, o maxa xa xaburun ŋa, o maxa miside taga kamma, o maxa xaburun ɲa salli dingira yi. تحذيره، faren patanden ŋa, إيانا، o ku ya, عن قبره، baka xaburan maxa. Idan hora tini faren xaburan xa ga misiden da, an ta misiden da, a na kanɲa di. Sere be ga na ta misiden da, an ke ɲa nda futunden ɲa, an ɲa nda xatawun ɲa. I da buru Aisha konpen ɲa di i kan noxo, misiden la nan dangay. Saga ken palle, a ma ro misiden ɲimme de aslan ŋa warni, i da wara tatte ɲa na tonkonŋun ci komma ɲa ɲa no ŋa, a ga nta ro misiden di moxon be. Xa har miside ke ga na danga, a ni kanɲa de, an ta misiden noxon di. Miside ɲalli nan xoro nan dangay, koy ken koto ga ra ko moxon be. Faren ta miside da, عليه الصلاة والسلام. A ni kanɲa di. الثامنة، العلة في عدم إبراز قبره. الثامنة، segunde ŋa, العلة، sababun do lenjurun ŋa, في عدم إبراز قبره، faren xaburun banganden balaxun ŋa. Hube ga sigi ga ma daga xaburun bangandi na wara Baqi'a, sawu be ga sigi ga ma ken ɲa, faren kanu a i maxa xaburun tigi miside ya, ken na an ga na ti khashiya, amma an ga na ti khushiya, sahabanun kanu a i ga na faren xaburun ŋara no ŋa, soron na maxa ɲa salli dingira ya. Idan hube ga sigi faren ga buri i dingira ŋa, ken ni kan nan xa ga yi a kanu a i maxa xabur ke ɲa miside ya. Wa hakada do hillandin xa ga da annabi ɲimme ŋa na fati noxu be na burnu no ɲa yi. Hi bane lawa ɲana, hinu hilli su sababun ŋa. Masalan, kiyen ŋa na gani huturon callen paxatin kiɲe, a kiɲa ti maniya kiyen puxu, a ha sumana xay sumun kutu, a xa ni sumun kutunu maniya, kiyen puxu, hinu hilli su sababu ɲa kan nan xaxay, hi bane ke, idan faren ga buri xa i kompendi, a sabun ni kan nan xaxa, na ɲimme ŋa na kara noqu be a buruni no ɲeyi, hillanden xaxa xa de, a kanu i maxa ra daga i xaburun batu. Amma, o ku maxa i ga man xaburun batu, wuruginte hetanŋa. التاسعة، في معنى اتخاذها مسجدا. التاسعة، kabundinŋa, في معنى اتخاذها، a tiginden mananŋa masjida, misideya. Xaburun tiginden mana misidenŋa, a taxandini katta hinu dantantoy. An ga na daga na misiden taga kamma, naam, ken na yigoya. Hillanda an ken xoni daga sallinonŋa, kamma miside taga kamma. Ke a ga ni miside ɲe. Walla an da ɲa an daga na salli katta xaburu ke yi, an da ɲa misidenŋa, ku ɲa moxonu su ko humantendiya. An da tagande ɲa kamma. Amma tagande ɲa kamma, xa na salle ɲana no ɲe. Ay, an ta salle ɲana no, mais an daga na sigi nan jelenŋo no ɲe nan salli katta yi. An na tigi na ɲa misideya. Sahe, misiden pete nanti a ga sigi, manda tageya. Sere ga na ro i sasa, na ɲi ken kota ŋa ra ko moxon be, o wa golliranŋa. Xa dingira yigo o daga na salle yere ɲe. A ga na ra an da ti miside na minna, o na minna koyinay. O na yere ɲa koyinay, xa tagante heti. Idan, ke miside manan ni kan nan xaxa sallira. A ga ti, o maxa tigi misideya, mana o maxa tigi sallira, kude o ye o maxa ti, o maxa miside taga xaburunŋa, mais o ra toxo daga na sallinonŋa. Maxa daga sallinonŋa. العاشرة، أنه قرن بين من اتخذها مسجدا وبين من تقوم عليهم الساعة. نعم. فذكر الذريعة إلى الشرك قبل وقوعه مع خاتمته. العاشرة، tammundinŋa, أنه nanti fare صلى الله عليه وسلم، قرن a da soninde ɲa, بين من yemme me na gane, اتخذها a ga da xabura ke tigi, مسجدا na ɲa misideya, وبين من a da yemme me na gane, تقوم عليهم الساعة qiyaman canga sikki kun maxa. Faren pay ga da, sere be ga da misiden tigi xaburun kamma, mana an ga da xaburun kamma ɲa salliranŋa. A hay ga di i do konu sonu ni ɲa bane qiyaman canga sikki kubenu kamma. A ga qiyaman can sikki soro buru ɲa kamma kafirnu. Qiyaman canga na irni, ho ga ŋalin taxundi ken ni soro buru ɲa kafirnunŋa. Idan kundo sere be ga xabura na misidenŋa, faren pay ga da ku ɲa soni nanti ni banenŋa, i ya ni mellen banunŋa, i ya ni soro burunŋa, i ya ni bononta su ko mantenŋa. فذكر الذريعة، faren da killen koni إلى الشرك katta hilla kapenŋa, قبل وقوعه a ɲaŋen kane, مع خاتمته ka hina lagarun xaxay na ken bangando da, nanti kille ke lagarun ni kan nan xaxay na ɲa sere perdintenŋa, na ɲa sere halakintenŋa, na ɲa kafiri hilla kapananŋa, nan ta ken bonondi duna do laxara. Idan, zari'ata mana kille yere. Faren pay ga da killen koni, kille be ga seren ke ɲa hilla kapenŋa. Ken kille ni kan nan xaxa an ga da xaburu ɲa salliranŋa. Kille ɲa hakena gan ke ɲa hilla kapenŋa. Wa hakada, sado a lagarun ga ɲana xa gadi na bangando dangani, nanti a lagarun ni ke yi. An koni ga da sallen jonŋa xaburun ni, an ga ne ŋa soro soro a lagarun ga ɲana dangani hilla kapenŋa. On daga. الحادي عشر. نعم. ذكره في خطبته قبل موته بخمس الرد على الطائفتين اللتين هما أشر أهل البدع، بل أخرجهم بعض أهل العلم من 72 فرقة. نعم. وهم الرافضة والجهمية. نعم. وبسبب الرافضة حدث الشرك وعبادة القبور. الله أكبر. وهم أول من بنى عليها المساجد. الله أكبر. A ke kitabe, ma kitabe ŋari. A loxen ga ni, a na han xoren ga ni, a liŋen ga ni, a ga nti tuba ka serendi. Koyi ke kitabe moxo. Yani, soron ga ra kubenu dabari, o nta do Qur'ana ni Alla digan xanne, o nta do kunŋa, soron ga ra kubenu dabari. A na kitaben na loxo kundu, a na han xoren ni kundu. An ti tuba ka, an ga na xara ta fantina ma do ma xarna. Ke kitabe, a hin kay finte ɲen. A ti الحادية عشرة, tammundo banandi. Wallahi, ni mpate ma bugu meri siri, sahamba ŋen xa, xaraŋa na ŋa ra ke xara sasa kunda, alhamdulillah, ŋa Alla tigana. Tammu banande, Zikruhu, faren pinkonŋe ŋa, fi khutbatihi, o xutubande, qabla mawtihi, a kallen kaane, bi khamsin, ti bito karagiya, arradda, saganden ŋa, ala ta'ifatayni, jamon pilli kamma, allatayni, jama ku hilli be, huma, haqiqa i hilliya, asharru ahlil bid'a, ku be ga ni bid'a dunkonu o burunŋa. Faren kallen kaane ti bito karaga ga da xutuba be xara, a da sagande ɲa jamon pilli kamma, jamo ku hilli be ga n bononta bid'a ngumen cuya. A da sagande ɲa kun kamma. Bal ay akhrajahum fare, ay, afwan, bal ay akhrajahum ba'du ahli al-ilm. Tuwaaxu dunkonu gonu da ku jamo hilli bugandi, mina sintayni, gelli wa sab'ina, gelli 72 ŋa firqa jama ŋa, 70 jamon pilliya, tuwaano ɲugonu di bugandi kun noxondi. Bal ay akhrajahum ba'du ahli al-ilm, tuwaaxu dunkonu go da ku jamo hilli bugandi, mina sintayni wa sab'ina firqa, gelli 70 jamon pilliya. Warni fare sallallahu alaihi wasallam, a ti Yahudu nun taxandi na ɲa 70 do jama baneya. Nasara nun taxandi na ɲa 70 do jamo hilliya. I ke fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, i ummatono ŋarni taxandi na ɲa 73 ya. A su na gare ɲa kamma maganta bane. I ti kenni kannan kaxa, a ti ke di sahabanu ga kebe kamma. Ahli sunna wal jamaa ga kebe kamma. Sahih? Xora tini a lenki mpungu kenŋa. O na ti naam, faren digamen na naxani ɲa di haxate su. Ama koni nanti nta hungunu kenŋa, ama ken koni. Faren digamen manan ni kannanŋa, i ga toxo killen kamma o kamma, i xoni wari boxe mi ga kiɲe ke. I xoni wari hate, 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 mi ga kiɲe 73, i nta kontono kendi. Nxa manan peti nanti nta dangini kenŋa. A manan peti nanti nta dangini kenŋa. Ŋarni hera ɲa lemunu sikime ni kinanŋa i ndaga gollanda. Ke ŋure na nanta haramunte ɲani kamma na karago kinanŋa wa. Faren digamun na naxane ɲa di. Idan honu da koy nanti 70 ke do jamon pilli, i nta ke ɲimme noxondi. Mana faren ŋummato hetiya few i buguntenŋa bakkadi. Honu xara ke fasari nanti a manan ni kannan kaxayi. 70 ke do jama sikkandi mana bane ke, i di bugandi kendini wara 72 ɲa noxondi. Mana 73 a he, bane ke i nta ken noxondi, i di kun bugandini wara 72 ɲa noxondi. Yani tafsir nu hille yani. Hanangumunti i heti faren ŋummato 72 ke be me ganta faren killen kamma de, i nta kun ɲimme a di few. Honu da saru kunda. 72 kunta faren killen kamma, mais ku groupe bononto hilli xa nta ku ɲimme xa di xa. Hono xa ta manan ni kannan kaxay, mana i na 72 ɲa di tuma maxaran condo menŋa nanti i na bane ke a di de, i nta bane ke di few. A ti wa hum, i kunŋa arrafida, kenni rafida mana shi'anu ɲani kenŋa, wal jahmiya, ado jahmiyatul mu'attila. Idan rafida ado jahmiya. A ti wa bi sababi rafida, ti rafida sababunŋa mana shi'anun sababunŋa, hadatha shirku, hilla kappen jonŋe, wa ibadatul quburi, ado qabru batenŋa. Shi'anun sababu danganani faren ŋummaton noxondi hilla kappen ga jonŋe. Shi'anun pananda hilla kappen jonŋa faren ŋummaton noxondi. Qabru bate shi'anun pananda jonŋa faren ŋummaton noxondi. Wa hum, shi'anun ŋa, awwalu man bana alayha almasajida, i ya ni sere hana ŋa faren ŋummaton noxondi na qabru, misidan taga qabrun kamma. Idan shi'anu ɲa kene ke. Ku hinu sikki, sere mi sama ke ya, faren ŋummaton noxondi. I hanani, i hananda hilla kappen jonŋa. I hananda qaburunun batu. I hananda tagande ɲa qaburanun kamma. Shi'anun koni. Idan sasa wajib ɲani, shi'anun ni konu ya suranta koni me wona honne koni ga tuyini moxon be. Jahamiya ni ko ya suranta koni me wona honne koni ra ga tuyini moxon be. Awalan, shi'anu, i kun ɲa mbononta bidangumen cuya. Ho gani bidangume, ale silinŋa sagene katti yey. Shi'anu, i ti dangani rafida maniya. Aliyu xoxolinŋa ɲa ɲinonŋa. Naam, an kismare lemme, o kutini ke ɲa da xoxolinŋe. Aliyu remme ɲino a toxo ni Husayn. Husayn remme ɲino ken toxo ni Ali, ken ni Aliyu kismare. Ke Ali ramme ɲi no a toxo ni Zaidu. I da ken ɲa tirindi kote nanti Abubakar do Umaru xa ga na kan moxo, i xibaaren ni kan nan xa ga yi. Warni i ti kuni Shiyanun maxa kuni munafiqinu ɲa yi, kara munafiqaxu ɲa kamma, i do Abdullah bun Ubay bun Salul sina aqida baane ɲa yi. I tan na mani konna Abubakar do Umaru xibaaren di. A ti kunnin kisma ministirunun pilli ay, mana faren ministirunun pilli ani kunŋa, a ka palle pilli ani kunŋa. Warni Fatima bonconŋa ɲa kene Zaid bin Aliya bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, radiyallahu anil jami'. A ti kuni n kisma ministirunun pilli ay, kuni dinan kananu ɲa, kuna kanne ɲa kamma, kuna, kuna, kuna kundwa, i xusanta xa giri baka ta Qur'an, i to na ke toxo no, sere sankinte ɲen. Ke yani ga ti da Rafida. Toxondano, mana, ku benu ga da Zaid bin Aliyu palasin toxonon. I ti dangani Rafida do ke ay. I ti dangani Shiya mani yani, i jaman nan ga ba jama banen tiya. Masalan, Shiyanu ko i jaman ga bi ga be ɲani. Kebe ga to an ɲana to, kebe ga nta to an ta to, amma i kitabu ŋo maxa. I menu haqiqa ŋo maxa, nani sunna gumo ŋa seni kamma. Masalan, i ga tunu ku benu dangani, al-imamiyatu al-ithna ashar. Ku benu hay kene Iran, Iran an ta ɲana président ŋa manna ɲi kuɲa noxondi. Kun xa do Shiya kuttun ta bana. I ga tunu ku benu dangani al-imamiyatu al-ithna ashar. 12 ŋa ku benu maxa. I kun maxa, Iran maxa, an ga iti, an ga nta ke ɲa de, hari Shiya ɲa gana ŋa, an ga iti ithna ashar ke an ta ɲana play. Iran na ta kamma. Ya akhi, o na ke su toxono li Shiyanun jonŋe kammo. I go a ɲi no ŋa, i go kebe toxo ŋa na Abdullah bin Saba. Saye, Abdullah bin Saba. I go ke toxon ni ke ɲa. Yahudiya ɲa ɲi. Yahudiya ɲa ɲi silamaxun konnaxun ŋa di. A ti i yaxen ga silamaxu ke moxon be, i ra nta hesene silamaxun ŋa ni liŋu ɲa, na toxo i ga ma ro, i ga ma tini silami ɲa. Sasa, a da seedu soxon ko na duɲa silami ŋa. Na toxo silami ti munafiqi. A ro a ta i ga silamaxun mono ni moxon be. A go Bolis xa ga da nasaraxun ŋari. Bolis, a ti i ra nta hesene na kercaxun xa ga bonondi. I ga ma duɲa kerte ɲa yi. Bolis xa ro kercaxun di kunda, a na ɲi kerte me, mais a ro i ra ga kercaxun bonondi ni moxon be. Bolis xusanta xa ro na kercaxun xa ga bonondi, xo Abdullah bin Saba ga ro silamaxun di moxon be. Yani sere ga na lay sasa, na ga dan ke karla bonondi. A ra duti kandina bonondi, a ro no kiske ŋa. Mana duɲa xarle ma ɲere, xarmo ke ga moxo be ɲene, est-ce que an xawa? Est-ce que o ga moxo be ra an xawa? A ke ra nta gemme, o na ɲa kundu, o na ɲa kundu, o na ɲa kundu, soxe ŋar ni moxon be. No o na ko na dangani sasa, hakati ŋa na ke ta na kutowa. No o na ka da ku kitabu be ga xaranŋundi kun ta gemme. No o nto na ke ɲa kuna pour que problème ŋar ni moxon be. Sahe, mera toxi kan na ra wa ke ɲana wa. Abdullah bin Saba ga da duɲa silamaxun ŋa kunda, na islam heti. Yahudiya ɲana, a ro a ta ga silamaxun bonondi moxon be. A ga wa jonŋe kampanayi, a ri kata Aliyu ya. A ti, "Anta Allahu haqqa." A ta an ke ɲani Alla danxanaxun ŋa, Alla na ɲa yi. Alla nta kamunda ɲani Alla ya. Aliyu ti n ke Alla. A ta ɲani Alla yi. Jama sankinte be ga da bate, kunda wara do me, Aliyu ni Alla yi, a ya ni Alla yi. Aliyu ti na imbe gumban kutu. I da gumban kutu, a ti na imben kuma noxo, i da imben kumo. A ti ni raga ni subi. A ke ŋuru nan daga Masru, izbi tere kundu. Abdullah bin Saba wuru nan daga nonŋa. Kutu benu ga toxo Aliyu di bi. Benu ga wure, ti sasa, o saxa nan tanni Alla sasa. Parce que Alla na seren bini ti imben. I ta an ɲani Alla. Idan, Abdullah bin Saba i meri izbi tere Masru, a ri yere ŋa, ni bidiya ŋa na ken cankino ŋa. Walakin, Rafida, yala Aliyu kanu ya ndi ro ke di wa? La, Aliyu kanu mi ro ke di. Mani ndi ro ke di, i ro ke da, i ra ga silamaxun bonondini moxon be. Parce que an ga na la dinan bonondini, man na wa koni nanti lono ti ke yi, ni ke yi, ni ke yi, ni ke yi, ni ke yi, an na tanakudu nu ɲugo a ɲa no ŋa. Shiyanu ka aqida ni maxa, i maxa i wolinu ku benu ga no, mana i mankonu ku benu ga no, i maxa kunni bati kamanu ɲa. Shiya ɲi manko ku, i kun maxa kunni bati kamanu ɲa. Wa hakaza i maxa, i dan kun bati kamanu, mana i wolinu ku, i manko ku, i mpasunta annabi ɲimmun ŋa, i mpasunta malikanun xa ga ya. Ke ya ni maxa. I mpasunta annabi ɲimmun ŋa, i mpasunta malikanun xa ga ya. Nxa an ga ni ŋari, silamaxun cella, i wa ken tigindini xo fu moxo. Silamaxun cella, masalan, doro minne, i wa ken paramunu dinanta be su ya. Ayatollah al-Khomeini, a ga Iran haxatin be. Hari avion ŋa ne kammundiya, an ga na tillahi dolon ɲa, wa tini o na Jumhuriyatul Islamiya ɲa noxondi, dolon ta kinnaŋa. Khomeini ga birene haxatin be. Terate tuwarin kamma, dolon ta kinnaŋa abadan. An ga na ya moxo su di, wa tini o na islami jamanen kammu ɲa di. Hari pilote anta na haqirendi, na toxo Tehran kamma, na toxo Iran kamma, a ga dolo mini. Abadan. Amma, kebe gi maxano, ken ni hotanay. Dolo minnu, walla na sinka ŋara moxo go silamaxun cella, i du roxo tonte ɲana ken noxondi. Amma silamaxun noxo, ken dugutiya. I manko ko i ti n pasunta annabi ɲimmu ŋa, i n pasunta malikanun xaxaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiya, a ti kan moxo, a ti, "إنهم أشد الناس ضررا على الإسلام." I kun ɲa ni soron po ŋa tore silamaxun kamma. I ya ni soron poxote ŋa silamaxun kamma. Parce que silamin cora ɲana Alla i gajanna wa. Alla i xilli kata silamaxu ya ti ni silaminu ɲa. Iyo burenni kannan xaxayi, "هجروا المساجد وعمروا المشاهد." Misidu ŋa i da kun toxono ŋa, sedi dingiranu ŋa i da kun kura. Mashahida ado masajida i heti bane. Ŋa ji kaxa ho gabe mashahida, a ga nta tu siri siro, o ra hatan pancin. Masajida, ken ni misidu. Misidu ni kan ŋa o ga daga na salli ku benondi. Amma mashahida, sedi dingiranu. Shi'anu aqida ni maxa. I ti kullanta sallini sere halle, sere be ga ti masumu ya. Mana sere be tanganten ga henanta anta junubu ɲana, i kullanta sallini ken palle. En tant que sere su Alla ga junubu ɲa ɲana, i kunta sallini an palle. Sere be ga ni sere tanganten ga an ganta junubu ɲana, i kun sallini ken ɲa halle. Sasa i ti nan calli soron palle misidundi, i kullanta ken dabarana. I daga kaburanu ɲa kita, na dingiranun taga kaburanu ɲa kamma. Na kun xiri nanti almashahid. Shi'anu ŋa na ti mashahida, i ga ra tagandu benu ɲa kaburunun kamma, kun ɲa toxonni maxa mashahidiya. I kun daga na yere ɲa yi, i na yere ɲa kurana, i baten na yere ɲa. Mashahida ke. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ro kaso ŋa ti ku hinu sababu ŋa. Ibn Taymiyyah i da tirindi. Nanti, i xibaren na kan moxo a do kaburunin xibaren na, na ga kaburunun jura. A ti kaburunun jurande basu nta tey, a ra wa gemme an ga na deben noxondi. Amma nan pudin citi, nan ta kosunŋutu tangara ga na kabura jura, an ta gemme. Nan ta kosunŋutu tangara annabi ɲimme kabura jura walla sere sere kabura jura, an ta gemme. A ta an ta gemme nan ta kosunŋutu, an nan pudi ɲetu tangara ga na bati dingira yi, ma ga nta misidu ku sikki. Makka miside, Madina miside, a do Baitul Maqdis. Ibn Taymiyyah da ke ko. Ken palle a ti Allah subhanahu wa ta'ala, Shi'anu ŋa kebe kamma gare ɲen. Allah na misidu ɲa koni, nka mashahida an ga ŋalli Qur'ana di, an ta mashahida ŋalli Qur'ana di har dingira bane. Masajida an na ka konni, إنما يعمر مساجد الله, ke a na noxondi. Amma mashahida, an ta ŋalli Qur'ana noxondi. A ga ra ke ko biranbe, nan ta an ta gemme na an ta kosunŋutu tangara ga na kabura jura, bidangumu benu ga no i da digamen ɲilla. Nan daga katta tunka ɲugo ŋa na letran ca ken na ɲi tunka ɲugo re ŋa Misra. Nanti i go maxa yere a ken parandangi dinandi. A bugu baka dinandi. A da koni nanti kaburun juranden paramunte ɲani. A ti hari paren kaburan nan daga jura haramunte ɲani. A ti hari annabi ɲimmun kaburan nan daga jura haramunte ɲani. Ken bire ŋa dina bononde na digamu kusu illa digamu kusu. I ga di illa biranbe, i da letra ke sanki do jamaŋa. Tunka ɲugon ti na raga Sijnul Qal'a, i na ro kaso ŋa. I da raga na ro kaso ŋa. Bidangumu ŋa dirana. Qadi ɲi Iraq, hinga kiɲanu kube, a ti Ibn Taymiyyah, a ta digamu kusu soronka, a ga ti kaburunun juranden ta gemme, hari faren kaburun juranden ta gemme, i ra ɲa maxa xataw ŋa. A na ɲi xa ke ta ken digame. Ku an da digame ɲilla tunka ɲugo ŋa rono kaso ŋa mon kube. Sere su ga ni tawhidi ɲamme ɲa, soro lantan to kono de. Maxa ɲimme tampindi. Parce que an ken pa arjanna mundu na arjanna kitten ne woyediya. An ga tan xirindi katta tawhidi ɲa soron tan to kono. Bikhtisar, i da ro kaso ŋa, na digamu kusu illa illa, nka Allah di tongon bangandi xo kiyen moxo, Allah ga da Ibn Taymiyyah, ay, Ku benu ga ra gare ke do nan bara ndabara na digamu killa, Alla ga di tugati kebe, a xisan gille ɲeni lanta konnere. Na tonŋun bangandi. Idan, ken biren ŋa Rafida, i kun ti mani, i ti ku lanta sallini sere halle, sere be ga ti mamumu ya, ken ɲa ni i ga daga tagande ɲa xaburanun kamma, i ga salli no ŋa, i na yere ɲa xilli nanti almashahida. Wa hakada i kun ti, manna ta hancondomen ŋa, nanti Abubakar do Umar, i kara munafiqaxu ɲa kamma ko Abdullah bun Ubay bun Salulu moxo, i ti manna ke a ta hancondomen ŋa. Idan, Rafida, honne ha kene ke xibaren da ga haxatin kiɲe. I kun maxa Ahlul Bayt, faren kan qabila dunkonu, mana Aliyu boncoŋona ku a darno. Sahabanu ku kutu Abubakar nu, Umar nu, Aisha nu, mon kafir na wutu kuya, nanti na faxinu ɲani kuya. Wa hakaza xibar gabe gabe maxa dina noxondi no, amma aqida mbanŋe a ha kene ke ay. Wa hakaza Rafida nan xaso, i ɲi Alla maxankutunŋa, i ɲi kun xawancannaxunu ti taga honu ɲe. Ale i ri le Alla maxankutunŋa na kun xaxa na kari xadi. Idan Rafida, i aqidanŋa aqida burani, i yan bononta bidangumen ti, sere su ga ni bidangume an bugi yadi. I hana nda tagande ɲa xaburunun kamma faren ŋu matondi. I hana ngiri nanti soron nan daga xaburanun jora. I hana nda xaburu baten girindi faren ŋu maton noxondi. Rafidan xoni ke ŋa ni Shi'anunŋa. Idan, hillandin ni kannan xaxayi, Jahmiya. I ga lesulin ni kannan xaxayi, Jaham bun Safwan, i bugu ken ɲa di. Jaham bun Safwan, a ken ni bidiya kera ga koy, a da raga baka Jaadi a maxa. Jaadi xadi bidiya laga koy, Abbana bun Sam'an, a da raga baka ken ɲa maxa. Abbana bun Sam'an xadi bidiya laga koy Talut. Talut xadi bidiya laga koy Labid bun al-A'sam, kebe ga da faren korto. Dina be ga giri Yahudiyanu ɲa di. Jahamiyaxu, Jahamiyaxu ngiri minna faren korto ndana giri yere ɲa. Amma i kun ɲimme ga bugu kebe di lagara karna ken ŋa ni Jaham bun Safwaniya, ken ɲa ni ga ti Jahamiya. أكرر لكم، a di bidiya laga koy Jaad. Jaad xa da raga koy Abbana bun Sam'an. Abbana xa da raga baka koy Talut. Talut xa da bidiya ke raga baka ko maxa Labid bun al-A'sam. Yugo kebe ga da faren korto. O ga danga Nailul Awtar nda ga ma dalla. Jahmiya le sulingiri ken ɲa Yahudiyanu ɲa maxa. Jahmiya, i kun xaxa xallen ni kannan xaxa ya. Awalan, Jaham bun Safwan, a ke a ɲi minna, a ke ɲi Khurasani. Khurasani xa ni Irani ya xadi. Khurasani xo ni Irani ya ni, a ɲi no ɲa. Ken na ɲi imbi batano ndo sana batano ndo falasifa, kun gabu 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 ɲa ɲi no ŋa. Idan Yahudiyaxu, a do imbi batte, a do hilla kappen nonen cu ko mante, kun do silamaxu ɲan ka hina ɲa Jahmiyaxu ŋa. Amma i ga gidanu ni koy Shi'anu. Bidangumen cu gidanu ni Shi'anu ɲa. Ke bida be hakene ke a sanki. I ta hanan ni kannan xaxa ya, Alla maxankutu i da kun ɲa na kari. Nanti Alla maxankutunŋa o maxa kun cabatindi. I ti Alla ga da i maxankuto susu a ga da dambinco i katta du ya dambinde ɲa ni xa haqiqa he. I kun maxa Alla ga ti as-sami'u, Alla ni mukana ŋa, i maxa awre he ti mukana ɲa ni. I maxa awre ni kanna ŋa as-sami'u, Alla ni mukanan tagandana ŋa. Mana hube ga mukki Alla na ken tagana. An ke ŋa ni sere ɲa an ga mukki Alla nan tagana. Daba ɲa ga na ga mukki Alla nda ken taga. Idan mukanan tagandana ken ni Alla. Al-Basir, i tonta tina Alla ni ŋa Alla na, o tina ŋarindanan tagandana ken ni Alla. Idan, kene illa nden kempa kempa. Alla tini mukana ɲa ŋa Alla na ɲa ne kunti ay, ti ku kaman tagandana ɲa na Alla. Ho ga na Alla maxankuto i da su ko humanten na kari kunduwa. Ay, Jahmiya, honu i di me, al-Ghulatul Jahmiya, kunda har toxonu na kariya, har Alla toxonu i di na kariya. Wa hakada Jahmiya, i gonu ŋa di, i ti o maxa ti Alla wa no ŋa, i to ga na ti Alla no ŋa, o da xawancannaxu tage xo ŋa. I ti xadi o maxa tantano ŋa, o ga na tantano, o da ɲa duro ŋa. Idan o na ti dangani, imma a wa no, imma antano ŋa. Ke bane antanni. Nxa i gona xidan na kannan xa kamma, maxa sabati nan tondomen ŋa, nanti anna Allah mawjud, nanti Alla wa no ŋa. I tangana tano ŋa, an da xawancannaxu tage xo ŋa. Maxa sabati nan tondomen ŋa xa xaye, nanti anna Allah ma'dum, nan tantano ŋa, maxa ka sabati nan tondomen ŋa. Toxo kunduta. Ya akhi, ke xarana ɲana kam moxo. Wallahi, dina be le silinga giri kortondana ɲa, annabi ɲin kortondana, ken dinan xawa ɲana ke ɲa moxo adi. Idan o na ti, idan ku digamu, iran tame wutu ɲa moxo susu ko mantenga. Wa hakaza al qada wal qadar, ra kuten bangen xaga, i ti hadamarenme an ga ho ɲana an karabanten ɲani. An daga seren kari an karabanten ɲani, an jeyna an karabanten ɲani. An daga salli misire di an karabanten ɲani, Allah murehe. An da jakan bugandi an karabanten ɲani, Allah murehe ti. An daga hijunga an karabanten ɲani, Allah murehe ti. I ti Allah subhanahu wa ta'ala, ay me sere be nda linga da ta na ro arjanna, ke be ga ma linga da na ro imbende. Nkanantanga golle be ɲana me linguni kenga, i ti lingun ta hadamarenme. Hadamarenme nga ho ɲana karabanten ɲani. O kuda me ɲere sa, sa Allah ndo karabano riti, o lingu heti keya. Kumenu ga daga me ɲi dolo mini ran ka Allah ndi karabani kawma meno lingun ti dangani. Idan, i da garambinnen ko nere. Honu ti dangani ti sasa a ga na ke digame ko nanti hadamarenmen karabanten ɲani. Ken birenga Allah a da toɲangunden dabari. Parce que a na horo imbendi, a na horo jahannam, a na horo imbendi, a na horo arjanna, a ga ra ku be nuro imbendi a da kun toɲa. I ti ayi Allah ma toɲangundi. I ti toɲangunden ni kannan xaxaye, nan daga allingunya wandi maranden noxondi. Misale de, an ken ka ken ke ga na daga na ga ɲaxame ke wutu, nanti n daga kini serey. N daga toɲangunde ɲa kare, parce que an ɲaxame ke tin xalle. Men ke me ka ke ɲaxame ŋa na ti n daga kini sere ɲi me xalle, n ti toɲangunde ti kenga. Saye, i ti an ga na daga wandi marande ni nan lingunya, ke ɲa ni toɲangunde. Nka ke suna Allah marande ɲa di. A ga ra ke be ro imbendi, a ga ra ke be ro arjanna, suna Allah marande ɲa di. To, a di lingunya ɲa toɲangunde ti ka marande noxo ɲa ni. Kuda illande ɲi kamma, i ti Allah ti, "ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما." Idan Allah da ɲina ŋutu. Nanti golli sirɲangana mumini na lono arjanna. Kutana ina lono imbe ɲa di. Kasa Allah ganti ɲinan coxini. A ga na daga na horo imbendi, a na ɲa xaxa, ken ɲa golli sirɲangana ɲa di ɲinan coxi. Walla ho xaxa ken ɲa kutana ɲa daga ro arjanna mi ɲinan coxi no ŋa wa. I kuru digame ma kiti maxa na ke jabi. Sahih? Wa hakada lemanankaxun toxonun banŋenŋa, a do jitanden banŋenŋa, i ti lemanankaxu, an ga da la ilaha illallah ko bane ta a ɲame. Muminin xulle ɲananŋa. Nanti lemanankaxun ŋa jidini a na xa sini ken tano. Nanti lemanankaxun ni gollen do digamen do sonnontahunde ɲa kempe. I ti sonnontahunde bane yani. Lemanankaxun xa ni sikkuwa, sonnontahunde, digame a do golle. I kunti gollen do digame kunta de. Sonnontahunde ɲa de. I ta an ga ra seedu soxon koni, hari an ga ma salli, hari an ga ma summu ɲananŋa. Arjanna nan. An ga ra seedu soxon ko an ɲa jena nan ŋa ɲa hohonda mine, ɲa sere kan ɲa hohonda mine. An ga ra seedu soxon ko mumini ɲananŋa. Ay, i ti Firawunu ni mumini ɲa. I ta ni mumini ɲa, i ti n xa nuxu bane ke ɲa na bugandi mumina gondi. A ga tini Allah yi. Da rububiyya, i ta ga n paxa ɲa ga da kamani ga n kaxu ke ga su mumini ɲa ni. I ti n xa, a da kamani ga n kaxun koni ke da bonondi. Idan i kun maxa, i kun maxa sere be ga na ɲi fasiki xore ɲananŋa, Allah, an da la ilaha illallah ko. Xa ho haraminte suntano an ga nta ke be dabarni. A do ken mumini ya da la ilaha illallah ko, a da Allah ko suncu su tanga, i ta xa suni bane ɲa. Parce que a su da la ilaha illallah ɲa koni. An ke nga bate su ya, an tandura nana, ti xa ga kute su ya toranta kamma, a ga da la ilaha illallah ko. Ken ɲa ni Ibn al-Qayyim a tini nuniyan di, "والناس في الإيمان شيء واحد كالمشط عند تماثل الأسنان." Jami'a maxa soron na goy senta den kambo ɲa. Pere kambo. Senta do ke kambo i su a ɲera de. Ma ke a he. Jami'a ga maxa a ga da la ilaha illallah ko a ga su a ɲera. Nanti kera golli sire ɲa hunguna ŋa lemanankaxu ken tano. A na ɲi ke xa ni gare ɲa. Golli siri ɲaŋe, a wa lemanankaxun jidini. Golli siri ɲaŋin balaxu, a lemanankaxun naxasini. Ahli sunna wal jamaa na ke a kamma, lemanankaxun ŋa a wa jidini, a wa naxasini. Idan buccinne ha kene ke ya, jami'a ga ga maxan kutondi a do Rafida, idan Rafida, i kuɲeni bidiya ngumen cu immankenŋa. Idan Jahmiya, i ga ga na ke xabura batte a kamma. I kun maxa xabura battana, amma bugu dinandi. An ga da la ilaha illallah ken ko, amma bugu dinandi. Rafida, i kun maxa ken ɲa ni, Rafidan ken maxa, Shi'anun maxa, ken ɲa ni dinan ken paxen paxen ken panga. Idan, ke kitabe be ha kene ke a ga ho gabe na a mundu. Kitabe ke toxo ɲa ni, مجانبة أهل الثبور المصلين في المشاهد وعند القبور رد على من أجاز الصلاة في المقابر وعند القبور. Kitabe ke toxo ɲa hakene. Halake dunko, halake dunkonu la tonda lemmaxun ŋa, ku benu ga sallini sedi dingiranun ŋa, a do xaburunun di. Ke kitabe ni saganda yemmen kamma, yemme be ga ra dingandi nan ta gemme o n calli xaburanun ŋa, a do o n calli xaburanne. مجانبة أهل الثبور المصلين في المشاهد وعند القبور رد على من أجاز الصلاة في المقابر وعند القبور. Abdulaziz bin Faisal Rajihi a kitabe ɲa hakene. Sahe, a sene kannan xa kamma, xaburun bangen xibare, est-ce que an ga na salli xaburun kamma, an na kan moxo? Kan dalilu xa na no, an bugu silamaxun di awa. A do hubenu ga tini, a yi salli xaburun kamma, an te ho bonondina ŋa kundu do kundu, ke mundu. Wa hakada shakilu ŋa ho hoy, an da na haw xara, an ma na haw xara, ken ta di. A do shakilun du nuxutan cu timmante ɲani. Saye, kitabe ke hakene ke, xara ke mundu. Xabura baten xibare, a ga tumana ken ŋa. Nxa masaxa inga loxona xay de. Xana toxo ke saxata xana kini. Idan, ku hilli be hakene kay, kuna gelli soron po burenye, ken ŋa ni Rafida, a do Jahmiya. Ya Rabbi, arna ne ɲoga tawhidun tunu moxo ma. Wona timmandi, a gabe heti. الثاني عشر. باب يده صلى الله عليه وسلم من شدة النزع. الثانية عشرة، tammundo hillandi, ما بلي به صلى الله عليه وسلم، ho kebe faren ga jarabi ti ken ŋa, من شدة النزع، gelli yonkin bakken xotoyen ŋa. Fare alayhi salatu wasalam, Allah da jarabi. Hananni kannan ŋa, a ga birantaxundi an da watu, a do soro hilli watten ɲeni bane. Imman karangana faren laga, imman karangana soro hilli raga, ken pisansinga moxon be, ken ɲan caka faren bane kamma, alayhi salatu wassalam. Nuxudun kutu ganan ke laga toxe be ganga, nuxun kutu ngana faren laga, ken pillo ɲan caka kamma. Kambe ngana ke laga toxe be gay, kambe gana faren laga, ken dublu ɲan caka kamma, faren ɲi kundwa, alayhi salatu wassalam. Allah na ken ɲa na jarabi. Yonkin bakken pakatin xaxa, Allah da xotonde ɲa ɲa kamma na jarabi ti yonkin bakken ŋa. Ken ɲa na Aisha, a ti ke gana sere ŋara an ga kara yonkin bakken ŋa ni amma ga inta sugunandi. Warni faren ga da tampe be ŋari yonkin bakken di wa kentu. Warni ken pakatin ŋa, ken payi kene junubun xafare ɲa. Yonkin bakke ke xoto en pa junubun xafare ɲa. Amma yonkin bakke moxo i gwano ken ma koni de. Bito mani me an ga wuru kene ti na jinju kan paten ŋa ta yenni. Walla ken ŋa an ga tina ti ga gan ken katta kumpe de. On ta do kunŋo kunni garama jiga on ta guman tonye. Honu gelli do kalle ŋa na to bito mani me xara jinju ya. Inda jinju xana xaru ti de mben jugi keya. Iti ho a do debe go na ga 20 kilomètre yani. A da na ga latoye. Inda tan challa na ti i na ken 20 kilomètre n tara n pasunta. I na laga sarabane salli Allah dangan. Ita ga kalla a ti na na jinju ga, jinju ga na xaru ti de mbin kuman jugiya. Ani gudade ke o kara gudade merinte ke. Ita ni ken po kurumbanya kamma da su jarumbana su koso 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 koso. Ni sega ni kusu kutu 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 ti gudade ke. Ay megi haten cu hurtu hurtin na su jarumba. Kuri garama jiga ngun taguman conyo ku heti. Ku heti few. Idan o ga me kane moxon be o jaraben na kunduɲe. Nkele minan ka hungan ken kane, jarabe be ga sakkin ke kamma, men ta sakkan kamma. An ka gin kane, ken ɲa moxo hay kene. Misale dangana hay, sere ga do kille ke, sere me hajunta maxa. A sigin tambu sina ya garun ko boncina ho honda minne ɲana. Karangunda ro kuy go du bana me gana bugu sasa watin, nda usaji fulana ngara dangi sasa de. A ken dangi bane ya. A wallahi da kere ya gare ngari sikki me kamma na ho ngari. Ama ho ko ni kenga. Makam moxo, idan jarabun nga me kane ya. Wondaga. الثالثة عشرة. نعم. ما أكرم به من الخلة. الثالثة عشرة، tammundo sikkandi, ما أكرم به، ho kebe ga da faren daro ti kenga, من الخلة، ge xanaxunga. Allah da faren daro na ɲi xananga, ko a ga da Abu Bakr, ko a ga da Ibrahim ɲi xananga moxon be, alayhi salatu wassalam. Idan, faren daron taxu ɲa hakene, ke ho wurgin taxu kundu. Allah da daro na ɲi xananga, ko a ga da ke ɲi xananga moxon be, yani a ga da Ibrahim ɲi xananga moxon be, alayhi salatu wassalam. Amma Jahmiya da ke xana kari, iti Allah ama Ibrahim ɲi xanai. Allah ama Musa si hallen maxu, iti garu ɲani kusi. Nanti Allah da Ibrahim ɲi xananga, iti gare ɲana ama ɲi xanai. Allah ga ti, واتخذ الله إبراهيم خليلا. I ti nanti Alla da Musa se hallen maxu garambinne. I ti an ga na ke ta an condumen ŋa islamiye ta ŋa. A ma se hallen maxu few. Alla xa ti wa kallama Allahu Musa taklima. Amma i kunda kusunna kariya. Idan Alla da daro na ɲi xana ŋa, a da fare ɲi xana ŋa, xo a ga da Ibrahimu ɲi xana ŋa moxon be. Idan Alla xananun ni hillo ay, Ibrahim a do Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. الرابعة عشرة. نعم. التصريح بأنها أعلى من المحبة. الرابعة عشرة، 14ndi, التصريح، bangande ŋa, بأنها، nanti xanaxu ke ya, أعلى، a ŋuruginta, من المحبة، dinanta xanuye ŋa. Xanaxu, a do xanuye, xanaxu ni kannan xaxay, kebe xanaxu ŋa ran condomen boxo na ladi nan cabata noxondi. Idan xanaxu, a yan xoto dinanta men jammaxun do xanuye kundun ŋa. الخامسة عشرة. التصريح بأن الصديق أفضل الصحابة. الخامسة عشرة. 15ndi, التصريح، bangande ŋa, بأن الصديق، nanti Abu Bakri ya, أفضل الصحابة، a ya ni sahabanun toxo siren ŋa. لكنما الصديق منهم أفضل. Abu Bakri, a yan pasoŋanta sahabanun tu su ko manten ŋa, رضي الله عنه وأرضاه. Amma kubanu, Rafida, i kunti munafaxi ɲa ni, a kara munafaxaxu ɲa kama, والعياذ بالله. O barinten ŋa baka yamme ŋa, yamme be ga Abu Bakri ɲaana munafaxi ŋa. خير الأمة بعد نبيها. Ummaton po siren ni kannan xaxa Abu Bakr a na nam ɲimmen palle. A yan paso su ko humanta. An pasinke, an pasanke ŋa. An pasinke xabilancu, an pasanke xabilancu. رضي الله عنه وأرضاه. وهكذا na koyi. Fasangontaxu ken na kannan xaxa di, ken na lemanan kaxun do golli sire ɲa di. A ga ɲi tinto ay faren do Aliyun tinta dinanta Abubakri ya, a do Hamzan tinta dinanta Abubakri, a do Abbasun tinta dinanta yi, nxa Abubakri a gollun ŋa ku kane. Idan, an ga fasangontaxu ɲa munda dinan di, dinan fasangontaxun na lemanan kaxun do golli sire ɲa di. On daga. السادسة عشرة. نعم. الإشارة إلى خلافته. السادسة عشرة، 16ndi، الإشارة، koren ŋa، إلى خلافته، kata Abubakar xalifaxun ŋa. Yani fare عليه الصلاة والسلام، a ma koni raxandi nanti n ga na fati Abubakar a ɲa xalifa ŋa, amma a kore kata digan gabe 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 di, xo yera ga ti لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. Idan faren kore kata Abubakar imman kaxun ŋa i halle, walakin a ma koni na bangandi. Ya Rabbi, arno kisu xabra baten ŋa. Tawhidi arna bangandi. Ya Rabbi, arno karanu, arni senundi baka xabra baten ŋa. Ya Rabbi, arno karanu senundi. Na tawhidin sabatindi duna tetten cu komanten ŋa. Ya Rabbi, arna ŋuɲan xotten senundi hilla kappen ŋa. Arna ŋuɲan xotten senundi baka xabra baten ŋa. Ya Rabbi, sallen ŋa xaburunun di, arna ŋuɲan xotten senundi baka ken ŋa. صلى الله عليه وسلم.